Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ уӕ кӕндзыстӕм ацӕугӕ азы республикӕйы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты иууыл ахсджиагдӕр цаутимӕ. Фӕзӕгъынц, ома цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Фӕрнӕйдзаг уӕд ацы аз дӕр. Алыгъуызон цаутӕ йемыдзаг уӕд республикӕйы политикон цард. Уыдонӕй сӕйрагдӕрты номхыгъды сты паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины фембӕлд республикӕйы парламентон ӕвзӕрстытӕ. Президент Бибылты Анатолийы кусӕгон балц Боливариаг республикӕ Венесуэламӕ ӕмӕ ацы бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Николас Мадуроимӕ фембӕлд, афтӕ ма Никарагуайы президент Даниэл Ортегаимӕ фембӕлд дӕр. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ма кусӕгон балцтӕ уыд Донецкы адӕмон ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕм. Азы сӕйрагдӕр политикон цауты тыххӕй у Тедеты Розайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Официалон ӕмӕ хӕларадон фембӕлдтӕ ӕмӕ ахастытӕ райтынг кӕныны фӕдыл бадзырдтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг политикон къахдзӕфтӕ. 2019 азы активон архайд цыд ӕддагполитикон фарстытӕ райтынг кӕныны фӕдыл. Ацӕугӕ аз нысангонд ӕрцыд бирӕ ахсджиаг политикон цаутӕй. Радон фембӕлд бӕрзонд ӕмвӕзадыл президенттӕ Бибылты Анатоли ӕмӕ Владимир Путин ӕрдзырдтой дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастыты дарддӕры перспективӕты фӕдыл. Кусӕгон фембӕлды бафидаргонд ӕрцыдысты дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕххуыс ӕмӕ стратегион ӕмгуысткӕнынады фӕдыл гарантитӕ. Уӕрӕсе дарддӕр дӕр уыдзӕн республикӕйы сӕйраг базарадон-экономикон партнер ӕмӕ ӕппӕт дӕр араздзӕн ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы, банысан кодта Владимир Путин. Я думаю, нет необходимости говорить об особом характере отношений между Россией и Южной Осетией. Мы в полном смысле слова стратегические партнеры. Мы делаем все для того, чтобы обеспечить и социально-экономическое развитие республики, и обеспечить безопасность. Нет никаких сомнений, что и дальше работа в таком же ключе и в таком же качестве будет продолжена. Для Южной Осетии очень важно, что именно на такой основе, традиционной уже основе, встречаются на высшем уровне руководители. Это дает уверенность в том, что развитие Южной Осетии, стратегическое партнерство Южной Осетии с Российской Федерацией, оно на высоком уровне. Ацы азы ӕппӕт конституцион нормӕтӕ ӕххӕстгӕнгӕ нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыдысты парламенты ӕвдӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕ. Парламентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты мажоритарон-пропорционалон системӕмӕ гӕсгӕ. Ног ӕрсидты депутатты иу хай ӕвзӕрстытӕм цыдысты политикон партиты номхыгъдтӕй, иннӕтӕ та иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕй. Егъау политикон цауы хайад райстой ӕвзарджыты 65%. Президент Бибылты Анатоли ӕмбӕлон структурӕтӕ ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамисы раз ӕрӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй ацы политикон цау уагъд ӕрцӕуа законы нормӕтӕ хынцгӕйӕ ӕмӕ ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй ӕхсӕнады уа фӕтк ӕмӕ сабырад. Фарастӕм июны ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста парти Иугонд Ирыстон, дыккаг ссис Адӕмон парти, ӕртыккаг Ныхас ӕмӕ цыппӕрӕм та парти Адӕмы иудзинад. Ацы партитӕй парламенты скондмӕ бацыд 17 депутаты, ӕвддӕсӕй та ӕвзӕрст ӕрцыдысты иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕй. Фӕсарӕнтӕм официалон балцтӕ ахсджиаг бынат бацахстой ацӕугӕ азы. Паддзахады сӕргълӕууӕг хайад райста Боливариаг Республикӕ Венесуэлайы президент Николас Мадуройы инаугурацийы. Ардбахӕрды церемони уагъд ӕрцыд Венесуэлайы уӕлдӕр тӕрхондоны залы. Венесуэламӕ официалон балцы рӕстӕджы Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта Венесуэлайы команданты Уго Чавесы мемориал. Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ Иосмӕдзӕмӕ алӕугӕйӕ ссардтой Боливариаг республикӕйы зындгонд политикон архайӕджы рухс ном, кӕцыйы уынаффӕмӕ гӕсгӕ 2009 азы Республикӕ Венесуэла банымадта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Нӕ делегаци хӕларадон бӕстӕмӕ фӕуазӕг сты Никарагуайы сандинистон революцийыл 40 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн. Балцы фӕлгӕтты Бибылты Анатолий фембӕлд Республикӕ Никарагуайы президент Даниэль Ортегаимӕ. Паддзахадты лидертӕ ӕрдзырдтой дывӕрсон ӕмгуысткӕнынады фарстытыл, загътой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ахастытӕ райтынг кӕныны фӕдыл. Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Никарагуайы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ ахсджиаг националон бӕрӕгбоны цытӕн. Viva Nicaragua! Pueblo unido jamás será vencido! Jamás será... Дыууӕ республикӕйы хсӕн ахастытӕ фидар кӕнын ӕмӕ сӕ размӕцыды фарстытыл дзырд цыд Бибылты Анатоли ӕмӕ Арцахы президент Бако Саакяны фембӕлды рӕстӕджы. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ, Хӕххон Къарабахы президент банысан кодта, зӕгъгӕ йын тынг ӕхсызгон у Хуссар Ирыстоны президент уӕвгӕ, Арцахмӕ фыццаг хатт кӕй ӕрцыд, уый. Всегда были братским народом. И это братство, конечно же, мы будем развивать. Бибылты Анатоли ссардта Сомихы адӕмы геноциды амӕттӕгты ӕмӕ Арцахы хъахъхъӕнджытӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Степанакерты мемориалон комплекс ӕмӕ Арцахы хъахъхъӕнджыты уӕлмӕрдтыл. Ӕвзонг хӕларадон республикӕтӕ Луганск ӕмӕ Донецкимӕ ахастытӕ фидар кӕныны хъуыддагмӕ афӕдзы дӕргъы здӕхт цыд бындурон хъусдард. Нӕ республикӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы президенты статусы фыццаг хатт официалон балцы ӕрцыд Денис Пушилин. Дыууӕ бӕстӕты сӕргълӕуджытӕн уагъд ӕрцыдысты бадзырдтӕ дывӕрсон ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта ӕууӕнкджын ахастыты бӕрзонд ӕмвӕзад, кӕцытӕ сфидар сты 2014 азы. Мы являемся по ряду вопросов единомышленники. Мы прекрасно понимаем, что у нас одни друзья – это Россия, и у нас одни враги. Наша задача – защитить интересы наших граждан, чем мы с вами, в принципе, занимаемся, уверен, будем заниматься в дальнейшем. Официалон балцы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд рауӕрӕхгонд фембӕлд делегацийы уӕнгты хайадистӕй. Дыууӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой ӕххӕстгӕнӕг органтӕ ӕмӕ закъондӕттӕг хицауад ӕнгом ӕмгуыст кӕй кӕнынц, уый фӕдыл. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ма официалон балцы уыд Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты. Сӕ сырӕзтыл фондз азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн. Бибылты Анатолий арфӕ ракӕнгӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, сӕрибардзинады, рӕстдзинады, хӕдбардзинады сӕрыл тохы удыгъӕд кӕй ӕркӕндзӕн ацы республикӕты сӕ хӕдбардзинад банымайыны хъуыддагмӕ. Бибылты Анатолий ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг кӕрӕдзимӕ радтой дыууӕ республикӕты ӕхсӕн хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл ратификацион грамотатӕ. Ацы бадзырд бафыст ӕрцыд ивгъуыд аз. Эти ратификационные грамоты им как раз дают старт нашим министерствам и ведомствам для того, чтобы уже они начали подготавливать соглашения, подписывать эти соглашения и взаимодействовать на благо, конечно же, наших народов. Такое плодотворное межгосударственное сотрудничество позволяет республикам развивать институты демократии, их экономический потенциал и тем самым повышать уровень жизни граждан, что является для нас, конечно же, основной задачей. Фӕсарӕйнаг ӕмахастытӕ райтынг кӕнынӕй дарддӕр ма ӕппынӕдзух хъусдарды бын уыдысты ахӕм фарстытӕ, кӕцытӕн ис не хсӕнады стратегион нысаниуӕг, нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынад, экономикӕ, политикӕ, нӕ республикӕйы газификаци, инвестицион программӕйы реализаци. Ӕппӕт ацы фарстытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн уыдысты ӕппынӕдзух хъусдарды бын. Мӕскуыйы Бибылты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйӕн уагъд ӕрцыд ахсджиаг бадзырдтӕ. Дзырд цыд ӕфсӕддон фӕдыздӕхӕны ӕмгуысткӕнынады фарстытыл, ӕфсӕддон специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны, нӕ ӕфсӕддонтӕн сӕ куыстмызд этаптӕм гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕныны, ӕфсӕддон-техникон ӕххуыс ӕмӕ фидауӕнгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытӕн пенситӕ снысан кӕныны фӕдыл. Бадзырдтӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн дӕр не мбӕстӕгтӕй иу къорд службӕмӕ бацыдысты Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕмӕ, цыран исынц бӕрзонд куыстмызд ӕмӕ пайда кӕнынц Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты льготатӕй. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады фарсты фӕдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, ацы аз августы мӕйы цы ахсджиаг цау ӕрцыд, уый. Нӕ сыхаг бӕстӕйы сӕрмагонд службӕты дӕлхӕйтты ӕфсӕддонтӕ фехӕлдтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим ӕмӕ Знауыры районы Уистӕйы хъӕуы ӕрбахызтысты нӕ территоримӕ. Ам ӕнӕзакъонӕй сӕвӕрдтой блокпост. Паддзахады сӕргълӕууӕг ацы фарстмӕ равдыста карз политикон позици. Нӕ арӕнтӕ сыхаг Гуырдзыстонимӕ иуылдӕр ӕрцыдысты ӕхгӕд. Ӕвӕстиатӕй бынӕттон цӕрджыты бахъахъхъӕныны нысанӕн Уистӕйы хъӕуы слӕууыдысты Хуссар Ирыстоны сӕрмагонд службӕты дӕлхӕйттӕ. Нӕ паддзахад домы ацы ӕнӕзакъонон пост сисын ӕмӕ уавӕр мауал ӕндыгъддӕр кӕнын. Республика Южная Осетия оставляет за собой право любых действий, которые будут направлены на обеспечение безопасности граждан Республики Южная Осетия. На сегодняшний день, что касается Виста, населенный пункт и население полностью в безопасности. Хуссар Ирыстоны хъӕутӕ ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын у приоритетон хӕс. Ацы фарсты фӕдыл Бибылты Анатолий уынаффӕ кодта уӕрӕсейаг компани «Газпром»-ы правленийы сӕргълӕууӕг Алексей Миллеримӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ирыстоны территори газӕй сифтонг кӕныны генералон схемӕмӕ гӕсгӕ ӕрдзон газ уагъд хъуамӕ ӕрцӕуа 200 хъӕумӕ. Базарадон-экономикон, зонадон-техникон, культурон, хӕрзаудӕн, социалон къабӕзты ӕмгуысткӕнынады фӕдыл иумӕйаг проекттӕ ӕххӕст кӕныны фарстыты фӕдыл Бибылты Анатолий уынаффӕ кодта Севастополь ӕмӕ Крыммӕ йӕ балцы рӕстӕджы. Ялтайы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы фӕлгӕтты президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Хъырымы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Аксенов бафыстой ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты сӕрмагонд бынат ахсы инвестицион программӕйы реализаци, кӕцыйы фӕрцы арӕзт цӕуынц хӕдзӕрттӕ, фӕндӕгтӕ, социалон нысаниуӕгджын объекттӕ, ахуырады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, культурӕйы ӕмӕ ӕндӕр сферӕты. Ацы фарстытӕ Бибылты Анатоли дары йӕхи контролы бын ӕмӕ ӕнгом куыст кӕны уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Фембӕлдтӕ уагъд цыдысты куыд Уӕрӕсе, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр. Инспекцион азылдтӕ ӕмӕ басгӕрстытӕ уагъдӕуыд рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Инвестицион программӕ куыд фарон, афтӕ ацы аз дӕр ӕххӕст ӕрцыд 100%-ӕй. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн. Фӕстиуӕгджын куыст бакодта республикӕйы хицауад дӕр. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик сӕрмагондӕй хъус дардта инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ. Ӕрвылхатт дӕр-иу бынаты базонгӕ арӕзтадон объектты уавӕримӕ. Пухаты Эрик нӕм фидарӕй баныфсӕвӕрдта, фидӕн аз дӕр сӕ къухы кӕй бафтдзӕн хорз ӕнтыстытӕ. Год для республики прошло успешно. Бюджет, госбюджет наш в основном носил социальный характер. Вы знаете, что мы значительно повысили детские пособия, выплаты матерям, пенсии повысили. Вот по линии Министерства здравоохранения в социальной службе мы высокотехнологическим лечением в Российской Федерации, значит, прошли более 700 человек Республики Южная Осетия. То есть поправили свое здоровье в Российской Федерации. По линии оказания помощи, помощь была оказана более 1300 человек, это по линии социальных служб. И на общую сумму 12 миллионов 809 тысяч рублей. То есть здесь помощь оказывали малоимущим, многодетным, инвалидам. То есть это за год. В экономической сфере собственные доходы республики мы повысили до 1 350 000 000. И эти все средства были направлены на социальные нужды республики. Прошли важные политические мероприятия, это избрание нового состава, депутатского состава. Ну, хотелось бы отметить то, что в этом году к нам еще один инвестор, два инвестора, это Садиф и этот селе Хетагурово. Что интересно, деревья были посажены в июне месяце, и они дали плоды. Но я думаю, они будут расширяться, и сейчас работают над... Тоже инвестор вкладывает свои средства, более 150 миллионов, это фундук. Это дополнительные рабочие места. Во втором полугодии приняли изменение в закон о субъектах малого и среднего предпринимательства, потому что среднее предпринимательство до этого в законе не было прописано. А средние предприниматели – это люди, которые создают рабочие места. Процесс пополнения бюджета мы будем продолжать, чтобы есть возможности, чтобы бюджет республики пополнять. Второе, то, что утверждена новая инвестпрограмма. И опять в эту инвестпрограмму вошли социальные объекты, школа, детсад, лагерь отдыха для детей. Дома мы продолжим строить, вводить, значит, дальше улицу будем благоустраивать, дороги строить. То есть все, что вот это все, что задумано, я думаю, что это все направлено на то, чтобы уровень благосостояния народа повышался. С Нового года опять ожидается, ну, повышение отдельной категории в бюджетной сфере. Я не скажу в, каком, в каких процентах. Но сейчас работают над тем, чтобы те средства, которые нам выделили на повышение отдельной сферы, бюджетной сферы, вы знаете, что сейчас и администрация президента, и аппарат правительства, и Министерство юстиции, Министерство финансов работают над законодательством в сфере государственной службы. Сердечно поздравляю вас с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. Этот праздник каждый из нас встречает с надеждой, строит свои планы. И пусть ваши планы, запланированные на Новый год, успешно выполняются. В жизни надо быть оптимистом. И цели и задачи, которые каждый из нас в семье, в работе ставит перед собой, они должны выполняться. Дай Бог, чтобы все это выполнялось. Каждой семье здоровья, успехов, много радостей, приятных дней. И скажу, иронау Уастырджи алкӕй зӕрдӕ дӕр уӕд, алкӕмӕн дӕр хӕсгӕнӕг уӕд. Парламенты ӕвдӕм ӕрсидты депутатты фыццаг сессийы парламенты сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Тадтаты Алан. Уӕдӕй нырмӕ закъондӕттӕг орган куыста цӕрджыты цард фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй закъоны проекттӕ бацӕттӕ кӕныныл. Дорогие сограждане, 2019 год был не самым легким годом для парламента седьмого созыва Республики Южная Осетия. Были приняты очень важные законопроекты, которые касаются социальной сферы нашего населения. Также работа велась как в комитетах, так и на сессиях парламента. Депутатский корпус Республики Южная Осетия седьмого созыва начал свою работу именно в конструктивном плане. Конечно же, есть кое-какие спорные моменты, которые решаются в рамках парламента, в стенах парламента, путем дискуссий, путем диалогов. Но в целом можно сказать, что парламент свою работу выполняет, и те обязанности, которые возложены на депутатский корпус парламента Республики Южная Осетия, они ни в коей мере не стоят на месте, продвигаются вперед, и парламент со своей стороны готов выполнять свои обязанности на благо народа Республики Южная Осетия, на благо каждого его жителя, и также, соблюдая интересы нашего государства, мы и впредь будем также проводить свою работу тесно, взаимодействуя со всеми политическими силами, которые представлены в парламенте, и с теми силами, которые не представлены в парламенте, на благо, еще раз повторюсь, своего народа и своих граждан Республики Южная Осетия. Так что парламент за те 7 месяцев, которые нам пришлось поработать в 2019 году, справился со своими задачами, и в дальнейшем мы планируем еще более конструктивно, более плодотворно работать над теми законопроектами, которые поступают к нам в парламент и которые по инициативе депутатского корпуса парламента будут выноситься на сессии и в правительство. Дорогие сограждане, в преддверии 2020 года хочется поздравить всех жителей нашей республики с наступающим праздником, с Новым годом. Новый год – это тот праздник, от которого все ждут чуда, все ждут улучшения, улучшения во всех сферах нашей жизнедеятельности. И я бы хотел пожелать всем гражданам нашей республики, чтобы Новый год принес им только позитив, только движение вперед. И пусть этот Новый год принесет в каждый дом добро, достаток, защиту, которая иногда нам необходима. И пусть новый 2020 год будет знаменательным годом для каждой семьи в плане роста, в плане благосостояния, в плане улучшения всех направлений жизнедеятельности и всех наших граждан еще раз с Новым годом. Бирӕ дзурӕн ис республикӕйы социалон къабазы позитивон ивындзинӕдтыл дӕр. Фӕфылдӕр сты пенситӕ ӕмӕ сывӕллӕтты пособитӕ. Дарддӕр дӕр скъуыддзаг цыд цӕрӕн хӕдзӕртты проблемӕ. Фыццаг рады хӕдзӕрттӕ арӕзт цыдысты 2008 азы августы хӕсты рӕстӕджы кӕй цӕрӕнуӕттӕ бахъыгдард сты, уыдонӕй. Ивд ӕрцыдысты 160 хӕдзарӕй фылдӕр ӕмбӕрзтытӕ. Сӕрмагонд ӕххуыс цыд сахъатджынты адӕмӕн. 2011 аз бахӕццӕ кӕронмӕ. Ацы аз бирӕ бантыст саразын куыд хицӕн фездӕхтыты, афтӕ социалон фадыджы дӕр. Арӕзт ӕрцыд бирӕ ног хӕдзӕрттӕ, ивд цыдысты бӕстыхӕйтты агъуыстытӕ. Куыд горӕт Цхинвалы, афтӕ республикӕйы районты дӕр. Алыварсон ӕххуыс конд цыд сидзӕртӕн, ӕвӕгӕсӕг адӕмӕн, цыбыркъух бинонтӕн. Афтӕ 2011 азы скъуыддзаг цыдысты бирӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ. Бӕстонӕй ӕрдзурдзыстӕм ацы аз Цы проблемӕтӕ иуварс ӕрцыдысты ӕмӕ саразинаг цы баззад, уыдон фӕдыл. Фыццаг уал райдайдзыстӕм ахӕм ахсджиаг фарст, куыд сабиты пособитӕ. 2011 азы Хуссар Ирыстоны фӕфылдӕр сты пенситӕ ӕмӕ сабиты пособитӕ. Иумиагӕй пенситӕ фӕфылдӕр сты 16%, сабийы райгуырдӕн цы хцайы фӕрӕзтӕ фыст цыд, уыдон та фӕфылдӕр сты 5%. Афтӕ ма 2011 азы пособитӕ фидын райдыдтой ног категорийы ӕмбӕстӕгтӕн. 2017 азы сабимӕ кӕсыны пособи фыст цыд ӕрмӕстдӕр ӕртыккаг сывӕллонӕн. 2008 азы йӕм бахастой ивындзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ райдыдтой фидын дыккаг сывӕллонӕн. Ныр ацы аз та пособитӕ фыст цыдысты алкӕцы сывӕллонӕн дӕр. Пенситӕ ӕмӕ пособитӕ фӕфылдӕр кӕныны фадат фӕзынд паддзахадӕн йӕхи ӕфтиӕгтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый фӕстиуӕгӕн. 2019 год у нас очень хорошо начался. По инициативе нашего президента Анатолия Ильича была повышена единовременная выплата на рождение ребенка до уровня Северной Осетии и составила 18 600 рублей на рождение ребенка. Также пособие по уходу за ребенком до 1,5 лет мы начали выплачивать на первого и последующих детей. А было у нас на второго и последующих детей, которая сумма составляет 2000 до 1,5 лет. В этом году, значит, оказана материальная помощь на 14 миллионов рублей льготным категориям граждан. Это инвалиды первой группы, инвалиды второй группы, ставшие таковыми в результате ранения, это многодетные семьи, это инвалиды детства, сироты. Социалон пособитӕ ӕмӕ пенситӕ фӕфылдӕр кӕныны нысанӕн республикӕйы бюджетӕй ацы аз рахицӕн ӕрцыд 76 милуан сом. Рынчын сывӕллӕттӕм чи кӕсы, уыдонӕн сӕ уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕныны нысанӕн фӕцӕудзысты социалон пособитӕ. Ацы категоримӕ бахауд ахӕм адӕм, кӕцытӕ сты куыстхъом, фӕлӕ сын рынчын сывӕллон кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн сын фадат нӕй куыстмӕ рахизынӕн. Ацы пособи нымад цӕуы куыд компенсаци, афтӕ. Адӕймагӕн куыстмӕ рахизыны фадат кӕй нӕй, уый тыххӕй. 3900 рублей ежемесячная выплата. Это к пенсии инвалидам, детям добавляется и будет это записано в карточку. По уходу за ребенком-инвалидом до 18 лет и инвалидом с детства первой группы. 2011 азы республикӕйы сӕргълӕууӕджы номыл ӕмбӕстӕгтӕ балӕвӕрдтой 1935 куырдиаты. Адӕмы цы фарстытӕ тыхсын кӕны, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕртӕ сты хӕдзӕрттӕ саразын ӕмӕ агъуыстытӕ раивын, финансон ӕххуыс райсын, цӕрӕнуӕттӕй ӕмӕ куыстӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Афӕдзы дӕргъы стыр куыст цыд хӕдзӕртты арӕзтады фӕдыл. 2000 азы цы хӕдзӕрттӕ ныппырх, уыдонӕй арӕзт ӕрцыд дзӕвгар. Восстановление домов за последние 2 года при Анатолии Ильиче было построено за зону около 150 домов за 2 года. Вот в этом году их чуть больше 60. Это дома, которые, значит, делаются с нуля или частично восстанавливаются. То есть разрушенные там в процентном соотношении, это уже специалисты сами знают, и построено свыше 60 домов только в 2019 году. Ног 2002 азыл ног арӕзт хӕдзары сымбӕлдзӕн Нарыкъаты Дуня. Нарыкъаты Дуняйы хӕдзары арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой ацӕугӕ азы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ цалдӕр хатты бахатыд ӕмбӕлон инстанцитӕм, цӕмӕй йын баххуыс кӕной йӕ царды уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕнынӕн. Цард аварион хӕдзары. Йӕ фӕстаг ныфс ма уыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ йӕ номыл балӕвӕрдта куырдиат. Дзуапмӕ йӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Ныр ын арӕзт ӕрцыд йӕ фӕзуат 60 квадратон метры кӕмӕн у, ахӕм хӕдзар ӕртӕ чысыл хатӕны залимӕ. Здорово, бинонты хӕдзар никуы сарӕзтой, никуы вообще. Я был сначала 600 с чем-то. Мӕ схӕлор никуы сарӕзтон. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ, сау нӕ хӕлор нӕ зӕрдӕмӕ дзӕбӕх цӕуы. Ӕз йӕ хъус цорол цӕмӕй дӕр. Ныр Дуня йӕ хӕдзары йӕ къухӕй куыд амоны, афтӕ ӕвӕры мигӕнӕнтӕ, балхӕдта фынӕйгӕнӕн хатӕнмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мигӕнӕнтӕ, ӕхсӕн машинӕ. Дуня куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын ныры онг ахӕм уавӕртӕ никуы уыд, ӕмӕ ныр йӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕй. Ацы аз ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауад сфидар кодта сахъат ӕмӕ социалон бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл проект. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ проекты нысан у, цӕмӕй иннӕ адӕмы ӕмрӕнхъ ацы адӕмӕн дӕр хъахъхъӕд цӕуой се мбӕстагон, экономикон, политикон ӕмӕ ӕндӕр бартӕ. Проекты хӕс кӕныны нысанӕн рахицӕн ӕрцыд 80 милуан сомы. Бирӕ алыхуызон акцитӕ уагъд ӕрцыд сахъат адӕмӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг цалдӕр коляскӕ балӕвар кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕмӕн уыдысты, ахӕм адӕймӕгтӕн. Уыдоны хсӕн дыууын ӕртӕаздзыд Бекъойты Ренат, Багаты Тамара, Тедеты Гиви, Геннадий Вовк ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дыууӕ коляскӕйы та лӕвӕрд ӕрцыдысты Знауыры поселочы ӕмӕ Галуанты хъӕуы цӕрджытӕн. Афтӕ ма афӕдзы дӕргъы стыр хъусдард здӕхт цыд адӕмы цӕрӕнуӕттӕй ифтонг кӕныны хъуыддагмӕ. Хӕрзаудӕн фонд Аланийы иудзинад, кӕцыйы сӕргълӕууӕг президент Бибылты Анатоли хӕдзарӕй сифтонг кодта Наниты Нанийы, кӕцыйӕн ис рынчын сывӕллон. 2011 азы активон куыст цыд хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыны фӕдыл. Ацы политикон парти Иугонд Ирыстоны финансон фӕрӕзты хардзӕй ивд ӕрцыдысты 160 агъуыстӕй фылдӕр. 160 крыш. Вот на сегодняшний день я уверенно могу сказать, что построено только в 2019 году. 2011 азы арӕзт цы ӕрцыд, уыдонӕй алкӕцыйыл дӕр хицӕнӕй куы дзурӕм, уӕд нын ӕнӕхъӕн суткӕ дӕр фаг нӕ уыдзӕн. Цыбыр дзырдӕй, социалон сферӕйы нӕ республикӕйы конд цӕуы стыр куыст. Адӕм цы куырдиӕттӕ бадӕттынц, уыдон нымӕц ахизы цалдӕр сӕдӕйӕ дӕр фылдӕрмӕ. Республикӕйы къухдариуӕгад та аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ӕвадат адӕмӕн, сахъатджынтӕн, сидзӕртӕн ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн се ппӕтӕн дӕр фӕхуыздӕр уой сӕ цардуагон уавӕртӕ. Социалон къабазы фарстытӕ куыд ӕнӕхъӕн дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр сты иууыл ахсджиагдӕр. Нӕ паддзахады рдыгӕй стыр хъусдард цӕуы ацы фӕдыздӕхӕнмӕ. 2011 азы баконд ӕрцыд стыр куыст. Сидзӕртӕ, сахъатджынтӕ, ӕххуысхъуаг бинонтӕ, ӕнӕхъусдард сӕ ничи баззад. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, сӕрмагондӕй азы афӕлгӕстӕн. Фӕстиуӕгджын уыд республикӕйы арӕзтадон процесс дӕр. Президент Бибылты Анатоли куыд банысан кодта, афтӕмӕй кӕронмӕ ӕххӕст ӕрцыд ацы аз инвестицион программӕмӕ цы объекттӕ хаст ӕрцыдысты, уыдоны арӕзтад. Эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхай, ног сабидон, цытджын ӕгъдауӕй эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты ног рӕсугъд бӕстыхай дӕр. Арӕзт ӕрцыдысты бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ дӕр. Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты Цхинвалы цалдӕр уынджы. Ныр цалдӕр азы нӕ республикӕйы реализаци цӕуы инвестицион программӕ. Уый фӕлгӕтты цадӕггай рӕзы ӕмӕ ӕндидзы хӕдбар Хуссар Ирыстон. Арӕзт цӕуынц куыд социалон нысаниуӕджы, афтӕ ахуырады ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады объекттӕ. Республикӕйы капиталонӕй цалцӕг ӕрцыдысты сосӕ фӕндӕгтӕ. Афтӕ ма сабыргай арӕзт цӕуынц горӕты уынгтӕ дӕр. 2011 азы нӕ республикӕйы капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд Астонджы. Уыдон сты Гаглойты Хазби, Гаглойты Рутены, Остъаты ӕфсымӕртӕ Гафезы, Джиоты Давиды, Уӕлахизы, Лермонтовы ӕмӕ Абайты Васойы уынджы иу хай. Зӕххыбын коммуникацитӕ ивын райдыдтой марты мӕйы. Куыстытӕ кодта паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал. Фӕстӕдӕр сӕм ӕрывнӕлдта Дорэкспострой-ы куыстуат. Абоны бонмӕ уынгтӕ иууылдӕр фесты асфальтгонд. Ӕвӕрд сыл ӕрцыд асфальты дыууӕ цъары. Ӕвӕрд сыл цӕуы фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ. Ацы аз цы уынгтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иуыл стырдӕр уыд Гафезы уынг. Советон дугӕй фӕстӕмӕ уынг цалцӕг никуы уыд. Ӕвзӕр фӕндӕгты тыххӕй адӕмӕн сӕ уынг фӕцис сӕ удхӕссӕг. Ныр йӕ хуыз фӕивта ӕмӕ капиталонӕй арӕзт ӕрцыд. Цӕрджыты цинӕн кӕрон дӕр нӕй. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты 2020 азы дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр Астонджы. Сӕ арӕзтадмӕ сын ӕрывналдзысты ног азы бӕрӕгбонты фӕстӕ. Ныр та уал уынгтӕн арӕзт цӕуы сӕ проектон-сметон документаци. Уымӕй дарддӕр ма горӕты мидӕг уыд Астонге, Астонге уыдон дӕр кусӕнгтӕ та сты Героя Шанхайна, Торговый, Киме, Революци, Белинский, Ароноплеева ӕмӕ Целинниковы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ма ацы аз арӕзт ӕрцыд Громӕй Цъинагармӕ фӕндаг. Йӕ арӕзтад бирӕбӕрцӕй фӕрог кодта цӕрджыты цардуавӕртӕ. Ныр сӕ фӕндаг уыдзӕн ӕртӕ хатты цыбырдӕр. Ацы фӕндагыл ма арӕзт ӕрцыд хид дӕр. Тӕссагдӕр бынаты ма дзы самадтой быцӕугонд къул дӕр. Ацы аз горӕт Къуайсайы дӕр арӕзт ӕрцыд ӕртӕ уынджы. Ног 2020 азы райдайдзӕн Гуфта-Къуайсайы фӕндаджы ӕртыккаг этапы арӕзтад. Фӕндагӕй ма баззад 16 километры сцалцӕг кӕнинаг ӕмӕ стӕй Къуыдаргомы сӕйраг автомобилон фӕндаг уыдзӕн ӕнӕхъӕнӕй капиталонӕй арӕзт. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ма ацы аз арӕзт ӕрцыд ноджыдӕр цалдӕр объекты. Уыдонӕй сарӕзтадмӕ цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уыдонӕй сӕ иу уыд стыр парчы арӕзтад. Дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕнӕркаст чи уыд, уыцы бынаты ныр сырӕзт рӕсугъд ӕмӕ адӕм сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй кӕм ӕрвитой, ахӕм диссаджы парк. Советон дуджы горӕты стыр парчы цӕрджытӕ райзӕрдӕйӕ ӕрвыстой сӕ рӕстӕг. Нымад цыд горӕты цӕрджытӕн сӕ уарзондӕр бынӕттӕй иуыл. Ӕппынӕдзух дзы хъуыстысты музыкӕйы зӕлтӕ, уыди дзы бирӕ хъилаугӕнӕнтӕ. Фӕлӕ нӕ ӕдзӕмазты хӕсты фӕстӕ ныппырх, йӕ аттракционтӕ ныцъцъӕлтӕ сты, ӕмӕ ацы азы онг парк уыд ӕнӕркаст, йӕ алыварс азмӕлӕн нӕ уыд быронӕй. Сывӕрдтой дзы тротуарон плиткӕ, рухсытӕ цы цӕджындзыл уыдысты, уыдон дӕр сты ӕвӕрд. Ландшафтон дизайн ӕмӕ алфӕмбылай цъӕхдарӕнтӕ ныссадзыны нысанӕн ӕм баластой сау сыджыт. Парчы алыварс арӕзт ӕрцыд быцӕугонд сис дӕр, цӕмӕй тезгъохӕнджытӕ сӕ фӕллад кӕм ӕруадзой, уый сын уа. Сывӕрдтой дзы фӕхсбандӕттӕ. Иу ныхасӕй, горӕты стыр парк та хъуамӕ раздӕрау суа цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд цадмӕ. Йӕ бынаты ныссыгъдӕг кодтой, йӕ къултӕ йын сраст кодтой, доны хӕтӕлтӕ йӕм бауагътой. Тагъд рӕстӕджы цад байдзаг кӕндзысты донӕй дӕр. Ацы хабармӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ныр 30 азы. Фӕлладуадзӕн бынӕттӕ уӕлдай ма дзы уыдзӕн теннисӕй хъазӕн тренажертӕ ӕмӕ шахмӕтты павильон, ног цад беседкӕтимӕ. Республикӕ размӕ цӕуы, фылдӕр кӕны сывӕллӕтты нымӕц, сабидӕтты сын нал фаг кӕны бынӕттӕ дӕр. Ацы аз республикӕйы байгом дыууын фӕндзӕм сабидон. 100 сывӕллонӕй фылдӕр бацӕудзӕн скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдон Фӕрдыгмӕ. Фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ сты алкӕйдӕр райзӕрдӕ райсынмӕ. Арӕзт дзы ӕрцыд алы уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райсой скъолайы ахуыры агъоммӕ зонындзинӕдтӕ. Бӕстыхайы ма уыдзӕн административон кабинеттӕ, актон зал, Сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой компьютерон кълас дӕр. Уымӕй дарддӕр ма сын самал кодтой проектор, хӕдзарон кинотеатр, телевизортӕ, аудиосистемӕ. Балхӕдтой сын хӕринаггӕнӕнмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мигӕнӕнтӕ ӕмӕ хуыссӕнгӕрзтӕ дӕр, хъазӕнтӕ ӕмӕ велотренажертӕ. Сабидоны территорийыл арӕзт ӕрцыдысты беседкӕтӕ ӕмӕ хъазӕн бынӕттӕ. Ноджыдӕр ма иу сывӕллӕтты цӕхӕрадон арӕзт фӕцис нӕ горӕты Суворовы уынгыл. Бынат дзы уыдзӕн 160 сывӕллонӕн. Бӕстыхай ныртӕккӕ цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ. Конд ма дзы цӕуынц ӕфснайӕн куыстытӕ. Хӕрзарӕзт ӕрцыд рӕвдауӕндонӕн йӕ кӕрт дӕр. Ам сабитӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Бӕстыхайӕн ис дыууӕ уӕладзыджы, ныккӕндтӕ. Йӕ арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 150 милуан сомы. Ӕввахс рӕстӕджы горӕт Цхинвалы центр рафидауын кӕндзӕн ноджыдӕр иу рӕсугъд бӕстыхай. Уазӕгдон Ирыстоны арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Ацы бонты ма ӕрывналдзысты бӕстыхай ӕддагхуыз рӕсугъд кӕнынмӕ. Ӕрластой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕг. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ уазӕгдоны ӕддагхуыз нӕ фӕивдзӕн, фӕлӕ уыдзӕн, раздӕр куыд уыд, афтӕ. Уазӕгдон Ирыстон проектмӕ гӕсгӕ у егъау. Ис дзы 43 номыры. Дыууӕ люкс ӕмӕ сӕрмагонд номыр сахъатджынтӕн. Ӕртыккӕгӕм уӕладзыгыл та уыдзӕн президентон номыр. Проектмӕ гӕсгӕ ма дзы сараздзысты конференц-зал, ресторан, фитнес-центр ӕмӕ рӕсугъдгӕнӕн салон. Уазӕгдоны кусдзӕн ӕртӕ лифты. Арӕзт цӕуы ӕппӕт нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Объект эксплуатацимӕ радты фӕнд кӕнынц азы кӕронмӕ. Сабидоны фарсмӕ ма арӕзт фӕцис ноджыдӕр иу социалон нысаниуӕджы объект хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты бӕстыхай. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ комитеты кусджытӕ ныридӕгӕн кӕй кусынц сӕ ног куысты бынаты. Бӕстыхайы куыстытӕ куыд ӕххӕст ӕрцыдысты, уымӕй сты райгонд. Комитеты ныридӕгӕн дӕр ис бӕрӕгбоны зӕрдӕйы равг. Цин кӕнынц сӕ ног арӕзт бӕстыхайыл. Президент Бибылты Анатолий сын ракодта ногазон арфӕ. Я желаю хорошей работы всем тем сотрудникам, которые здесь будут работать. Но и чтобы все сделать для того, чтобы наши предприниматели были довольны. И, конечно же, чтобы это вот довольствие предпринимателей перерастало в увеличение бюджета республики. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта бынӕттон арӕзтадон фирмӕ «Бадо». Административон бӕстыхай иумиаг сисгӕ, 1200 квадратон метры арӕзт ӕрцыд Суворовы уынгыл. Проектмӕ гӕсгӕ бӕстыхай у цыппаруӕладзыгон, уыцы нымӕцы ныккӕндтӕ дӕр. Ӕнцонвадаты нысанӕн фӕзуӕтты ӕмӕ асинтыл ӕвӕрд ӕрцыд плиткӕ. Асинты хӕцӕнтӕ та арӕзт ӕрцыдысты, згӕ кӕуыл нӕ хӕцы, ахӕм ӕфсӕнӕй. Фыццаг уӕладзыгыл уыдзысты административон хатӕнтӕ, дыккагыл уӕвынад кӕндзӕн директоры кабинет, ныккӕнды иу хайы уыдзӕн хӕринаггӕнӕн ӕмӕ дыккаг хайы та архивы хатӕнтӕ. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы, агъуыст цы хуызы арӕзт ӕрцыд, уымӕ. Комитеты кусджытӕн сӕ бон уыдзӕн ам сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ рахизын ӕмӕ ардыгӕй цы алыхуызон нывтӕ зыны, уыдонмӕ кӕсын. Иуырдыгӕй фарс бӕрӕгӕй зыны республикӕйы сӕйраг горӕт ӕмӕ иннӕрдыгӕй та зынынц бӕрзонд хӕхтӕ ӕмӕ нӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад. Бӕстыхайы территорийыл арӕзт ӕрцыд машинӕтӕ уромӕн бынат дӕр. Проект сӕххӕст кӕныны нысанӕн инвестицион программӕйы фӕлгӕтты рахицӕн ӕрцыд 55 милуан сомы. Ацы аз ма арӕзт фесты Царзы микрорайоны цы дыууӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзар ис, уыдон. Азы кӕрон президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошин ӕмӕ Хӕдбар паддзахадты цӕдисы бӕстӕтимӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтимӕ социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травин инспекцион азылды рӕстӕджы бӕрӕг кодтой Царзы микрорайоны инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ ӕрцыдысты, уыдон. Уазджытӕн равдыстой дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ хатӕны фатертӕ. Бакӕнгӕ куыстӕй баззадысты райгондӕй. Фатертӕй сӕ иуӕй-иутӕ ныридӕгӕн ис цӕрджытӕ, уыдоны хсӕн Джиоты бинонтӕ дӕр. Хӕдзары хицауӕн арфӕ ракодтой ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Бибылты Анатолий бахатыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Мурат Кулахметовмӕ, цӕмӕй хӕдзары хицауӕн радта ног фатеры дӕгъӕлтӕ. Золотой слиток, золотой запас для будущего себе лично и для семьи. Поэтому поздравляю, вручаю. Живите, чтобы все было у вас хорошо. В новом году одни таких из самых приоритетных и главных объектов – это детский лагерь, это третья школа, это детский садик вот в том районе, где мы сейчас находимся, в районе Царск, как мы его называем. Почему? Потому что здесь еще строится один, будет строиться еще один корпус. То есть такой микрорайон уже у нас здесь получается довольно-таки серьезный. Игорь Кошин банысан кодта, зӕгъгӕ, объект арӕзт ӕрцыд гъӕдджынӕй. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыст афтӕ ӕнтыстджынӕй бакӕнын кӕй бантыст, уый фыццаджыдӕр баст у ацы хъуыддагмӕ президент ӕмӕ хицауады сӕрдар лӕмбынӕг хъусдард кӕй здӕхтой, уыимӕ. Ацы дӕргъы куыст цыд Цхинвалы цӕрджыты егъаудӕр проблемӕтӕ сӕ иу нозыны доны проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Уый тыххӕй Уанатӕ горӕтмӕ арӕзт ӕрцыд доннодзӕн хахх. Ноджыдӕр ма иу лӕвар ног азмӕ Цхинвалы цӕрджытӕн. Уана Цхинвалы донадзӕнӕн сӕйраг куыстытӕ фесты. Аразджытӕ нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ цӕттӕ сты доны хахх сиу кӕнынмӕ. Донадзӕны хъомысад суткӕ мидӕг у 15 000 кубометры. Дыууӕ донӕмбырдгӕнӕны цӕуы фӕйнӕ 3500 кубтӕ дон. Цӕттӕ сты скусынмӕ. Ахӕм нысаниуӕгджын объект арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ йӕ нысан у республикӕйы сӕйраг горӕт ӕппӕт гуырахстӕй ӕмӕ ӕнӕкъуыхцытӕй нуазыны донӕй ифтонг кӕнын. Ӕввахс рӕстӕджы Цхинвалмӕ нуазыны дон хӕццӕ кӕндзӕн ӕнӕкъуыхцытӕй. Ӕппӕт ацы мӕйты иунӕг бон дӕр донуадзӕн арӕзтады куыст урӕд не рцыд. Уонӕ Цхинвалы магистралон хахх эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Куыст ма цӕуы донӕмбырдгӕнӕнты алыварс территорийы хӕрзарӕзтадыл. Проектмӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа хӕдзарадон бӕстыхай. Горӕт Цхинвалы цӕгатфарс Мӕскуыйаг микрорайоны ӕрӕвнӕлдтой информацион-координацион центры арӕзтады дыккаг этапмӕ. Кусын ыл райдыдтой августы мӕйы ӕмӕ эксплуатацимӕ раттынвӕнд кӕнынц афӕдзӕмгъуыдмӕ. Кусы дзы фирмӕ Мегаполис-ты. Ацы бынӕттон фирмӕ ма сарӕзта центры арӕзтады фыццаг этап дӕр. Йӕ арӕзтадмӕ хаудзӕн цалдӕр объекты, хицӕн кӕндзысты сӕ функцитӕ ӕмӕ дзуапп дӕтдзысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр домӕнтӕн. Спортивон скъолайы фӕстӕ фӕзуат арӕзт цӕуы уым куыстытӕн сӕ фылдӕр хай фӕци. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц спортивон инвентар ӕрласынмӕ. Сӕвӕрдзысты сӕ ӕмӕ дзы уыдзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм спортивон фӕзуат. Фӕзуаты уыдзӕн баскетбол, теннис ӕмӕ мини-футболӕй хъазӕн дӕр. Проект бацӕттӕ кодта спортивон скъолайы къухдариуӕгад, финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта республикӕйы къухдариуӕгад. Ног фӕзуат арӕзт цӕуы ӕрмӕст спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн нӕ, фӕлӕ ма спортӕй архайын ӕмӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр. Фӕзуаты спортивон бынӕттӕ иууылдӕр баиу кӕндзысты электроэнергийы сӕрмагонд системӕмӕ. Чысыл бынат рахицӕн ӕрцӕудзӕн машинӕтӕ уромынӕн. Сӕ зӕрды ма дзы ис сывӕллӕттӕн дӕр хъазӕн фӕзуат саразын ӕмӕ бӕлӕстӕ ныссадзын. Иудзырдӕй, 2019 азы инвестицион программӕ ӕнтыстджынӕй реализацигонд ӕрцыд. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн. Нӕ радон ӕрмӕг та у медицинӕйы къабазӕн тестытыл. Ацы аз дӕр куыст цыд медицинон кластеры уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Кӕронмӕ арӕзт ӕрцыд гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхай. Уым ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры та конд ӕрцыд гемодиализы хайад. Социалон фадыджы размӕцыды хъуыддаджы алы хатт дӕр вӕййы бирӕ фарстытӕ, уымӕн ӕмӕ домы стыр хъусдард. Нӕ республикӕйы медицинӕ цадӕггай ӕндидзы, домы куыд бирӕ финансон фӕрӕзтӕ, афтӕ тых дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕн квалификацион медицинон ӕххуыс бакӕныны нысанӕн стыр хъусдард здӕхт цӕуы дохтырты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Хуссар Ирыстонмӕ хуынд ӕрцӕуынц Уӕрӕсейы медицинон академийы профессортӕ, медицинон зонӕдты дохтыртӕ, афтӕ ма цӕгатирыстойнаг специалисттӕ дӕр, цӕмӕй бынӕттон дохтыртӕн бакӕсой лекцитӕ. Ацы республикон бирӕпрофилон медицинон центры гом ӕрцыд гемодиализы хайад. Ацы цаумӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты рынчынтӕ. Медицинон процедурӕтӕй райсыны тыххӕй уыдон бирӕ сты ӕппынӕдзухӕй хъуыд Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуын. Ныр хайады бакондимӕ ацы рынчынтӕн фадат фӕзынд республикӕйы ӕддӕмӕ нацӕугӕйӕ бынаты ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс райсынӕн. Оснащено оборудованием фирмы Fresenius, которая является одной из ведущих фирм, выпускающая подобное оборудование. И расходный материал для проведения процедур тоже будет закупаться именно этой фирмы, что позволит провести качественный диализ, который будет обеспечивать хорошее самочувствие нашим больным. Ацы аз ма медицинӕйы къабазы стыр ӕнтыстыл банымайӕн ис республикон бирӕпрофилон медицинон центры ӕвзонг хирургтӕ цы уникалон операци сарӕзтой, уый. Ацы операци бабӕлвырд кодта ӕвзонг дохтырты арӕхстдзинад. Уыдон рынчыны куы басгӕрстой, уӕд рабӕрӕг дыууӕ къахы тугдадзинты кӕй стромбтӕ ӕмӕ рынчыны цардӕн тас кӕй у. Ахӕм операци скӕныны тыххӕй рынчыны ӕвӕстиатӕй хъуыд республикӕйы ӕддӕмӕ арвитын, фӕлӕ сын уыцы рӕстӕг нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтой операци бынаты скӕнын. Ӕвзонг курдиатджын дохтырты арӕхстджын къухты рынчын мӕлӕтӕй фервӕзт, операци арӕзт ӕрцыд ӕнтыстджынӕй. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр дӕр гӕнӕн ис ахӕм операцитӕ аразын, уымӕн ӕмӕ сын ис ӕппӕт фадӕттӕ ӕмӕ специалисттӕ дӕр. Ацы цау уникалон у, уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы ныры онг ахӕм операцитӕ арӕзт никуы ӕрцыд. Рынчынты-иу арвыстой республикӕйы ныддӕмӕ. Практикӕ куыд равдыста, уымӕ гӕсгӕ экстренон уавӕрты ӕвзонг дохтыртӕ вӕййынц ӕмзонд ӕмӕ сӕ хӕс сыххӕст кӕнынц ӕвӕстиатӕй, уый фӕстиуӕгӕн рынчыны аирвӕзын кӕнынц мӕлӕтӕй. Ацы хъуыддагыл дзурӕг у, сӕрды цы цау ӕрцыд, уый. Цхинвалы районы Залдайы хъӕуы тӕссаг фыдгӕнджыты ӕрцахсыны рӕстӕджы милицийы дыууӕ кусӕджы фесты уӕззау цӕфтӕ. Уыдон уыдысты тынг уӕззау уавӕры ӕмӕ сын аласӕн нӕ уыд республикӕйы ӕддӕмӕ дӕр. Ӕвӕстиатӕй сын хъуыд медицинон ӕххуыс бакӕнын. Ахӕм ӕххуыс сын бынаты бакодтой республикон рынчындоны ӕвзонг дохтыртӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинады къабазы зонадон цал нымад цӕуы зонадон-практикон чиныг «Демографи низтӕ сахъатдзинад» чиныджы презентаци уагъд ӕрцыд Мӕскуыйы. Ам сӕйраджыдӕр ныхас цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыздӕхӕны уавӕры фӕдыл. Чиныг уагъд ӕрцыд хицауады сӕрдар Пухаты Эрик редакцийӕ. Йӕ автортӕ сты республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты уынаффӕгӕнӕг Игорь Галь ӕмӕ уӕрӕсейаг специалист Эдуард Амирханов. Зонадон-практикон рауагъдмӕ хаст ӕрцыдысты фӕстаг авдазы республикӕйы демографион уавӕры анализ, рауӕрӕхгонд медикон-статистикон информаци. Чиныджы лӕмбынӕгӕй фыст ӕрцыдысты райгуырды ӕмӕ амӕлӕты фӕдыл статистикон ӕрмӕджытӕ, сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд сахъатдзинад ӕмӕ реабилитацийы программӕмӕ, кӕцыйы нысан у уӕззау рынчынты цардуагон уавӕртыл ӕрцахуыр кӕнын, афтӕ ма медикон-социалон экспертизӕмӕ дӕр. Уӕрӕсейаг специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм чиныг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уӕлдайдӕр та ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фадыджы разамынадӕн ӕмӕ нывӕзтӕн. Зонадон рагъд бындуры рывӕрдзӕн республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы дарддӕры модернизацийы программӕйӕн. Азы кӕронмӕ стыр цал банымайӕн ис нӕ республикӕйы цы ноггуырӕн хӕдзар байгом, уый дӕр. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты, йӕ арӕзтӕн бахардз 500 миллион сомы онг. Ноггуырӕн хӕдзар арӕзт ӕрцыд нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ифтонг у медицинон ифтонгадӕй ӕмӕ дзы ис 30 бынаты. Бирӕ рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы бӕстыхай гом ӕрцыд цытджын ӕгъдауӕй. Республикӕйы президент ӕмӕ уазджытӕ сӕ раныхасы коллективӕн загътой ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ. Ноггуырӕн хӕдзары байгоммӕ ӕрхаста ноджыдӕр иу циндзинад. Йӕ бакӕныны боны ам райгуырдысты дыууӕ чызджы. Гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхай арӕзт ӕрцыд ӕппӕт стандарттӕм гӕсгӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ифтонгад дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Гуырӕн хӕдзары ӕвӕрд ӕрцыд нырыккон УЗИ-аппарат ӕртӕ-д ӕмӕ цыппар-д технологиимӕ. Гуырӕн хӕдзары фидыц у мӕнӕ ацы УЗИ-аппарат, кӕцы ӕвдисы, сывӕллоны мӕйӕмады хуылфы куы вӕййы, уӕд уыцы низы хӕттытӕ. Аппарат УЗИ Валюсон экспертного уровня, который встречается даже в Москве только в отдельных перинатальных центрах. На этом аппарате мы можем выявлять все пороки развития плода на ранних сроках с 12 до 21 недели. Пороки развития сердечные. Практически на этом аппарате мы можем увидеть сердце в реальном режиме времени. Гуырӕн хӕдзары дохтыртӕ сӕрыстыр сты, гом реанимацион системӕйы аппарат сын кӕй балӕвар кодтой, уымӕй дӕр. Уый фӕрцы мгъуыдӕй раздӕр чи райгуырд, уыцы сабитӕн уыдзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд медицинон хъусдард. Афтӕ ма ам ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд сынтӕджытӕ, трансформертӕ, лапароскопия, гистроскопия ифтонгад Карл Штольцы фирмӕйы рауагъд. Ног гуырӕн хӕдзар ифтонг ӕрцыд иттӕг хорз медицинон аппаратурӕйӕ. Уый фӕстиуӕгӕн куыст цӕуы ног методикӕтӕ райсыны фӕдыл дӕр. По новым методикам, естественно, нам нужна эпидуральная анестезия, нейроаксиальная анестезия. Мурат Михайлович прекрасно владеет всеми этими методами, поэтому у нас практически все кесаревы сечения проходят при нейроаксиальной анестезии. И плюс ко всему у нас идет обезболивание в родах. Ноггуырӕн хӕдзары бакондимӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзысты сылгоймӕгты ӕмӕ ноггуырд сывӕллӕтты уавӕртӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм нырыккон бӕстыхай стӕм рӕтты ис Цӕгат Кавказы регионты дӕр. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕнтыстджынӕй арӕзт кӕй ӕрцыдысты медицинӕйы къабазы размӕцыды нысанӕн нывӕзтмӕ хаст чи рцыд, ӕппӕт уыдон. Битеты Ирина, Медойты Ринат, Бететы Алим, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕст. Хъыгагӕн, ӕнтыстытӕй дарддӕр республикӕйы бынат уыд уӕззаудзинӕдтӕн дӕр. Сӕ царды ахицӕн сты республикӕйы зындгонд адӕм, нӕ бӕстӕйы царды ахсджиаг бынат ахсӕг зынгӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ӕрцыд ӕвирхъау трагикон цауты дӕр. Ӕрвылазы кӕрон дӕр мах ӕрымысӕм, азы дӕргъы зынгӕ адӕмӕй не хсӕнӕй чи фӕхъуыд, уыдоны. 2011 аз ахаста бирӕ ирд ӕмӕ курдиатджын адӕмы удтӕ. Уыдон не хсӕнӕй фӕхъуыдысты, фӕлӕ историйы фӕрстыл ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты ныууагътой ӕнӕмӕлгӕ фӕд. Ирыстоны кадджындӕр фырттӕй сӕ иу ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнӕг ӕмӕ ӕнувыд патриот Гӕбӕраты Элиозы фырт Вадим. Хуссар Ирыстоны областон советы депутат уӕвгӕ уый стыр хайбавӕрд бахаста хӕдбардзинад расидыны хъуыддагмӕ. Тох кодта ирон адӕмы хӕдбардзинад ӕмӕ барты сӕрыл. Бирӕ азты дӕргъы Гӕбӕраты Вадим бӕрнон бынӕтты куыста Хуссар Ирыстоны цардуагон фадыджы алыхуызон фӕдыздӕхӕнты. Райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй ацы азы марты мӕйы республикӕйы президент Бибылты Анатоли йӕ къух бафыста барамындыл. Гӕбӕраты Вадимы Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы цы хӕсты цытӕн майданӕй схорзӕхджын кӕныны фӕдыл. Бибылты Анатоли Гӕбӕраты Вадимы майданӕй схорзӕхджын кодта йӕ хӕдзары. Йӕ цардӕй ӕнӕрӕстӕджы ахицӕн диссаджы зӕрдӕхӕларзӕрдӕ адӕймаг, курдиатджын хъомылгӕнӕг ӕмӕ фотограф Гӕбӕраты Дудары чызг Нелли. Нӕ республикӕйы нысаниуӕгджын цаутӕй иу дӕр ахӕм нӕ уыд, Нелли хайад кӕм нӕ райста. Уый йӕ нывисӕны фӕрцы не мбӕстӕгты зонгӕ кодта бирӕ ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хабӕрттимӕ. Не мбӕстӕгтӕй республикӕйӕн ӕддейӕ чи цард, уыдонӕн Гӕбӕраты Нелли уыд уӕд фидиуӕгау хӕццӕ сӕм кодта нӕ республикӕйы цы нысаниуӕгджын цаутӕ цыд, уыдон. Иу ран ӕрбадт нӕ зыдта ӕмӕ йӕм дарддӕры царды уыд бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ, фӕлӕ хъысмӕтӕн цы загъдӕуа. 62 аздзыдӕй не хсӕнӕй ахаста рухс ӕмӕ цардбӕллон адӕймаджы. Хорз хъомылгӕнӕг, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ кадджын адӕймаг. Ахӕмӕй баззайдзӕнис Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Нарыкъаты Любовь. Чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст куы фӕцис, уӕд райста ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Хорз хъомылгӕнӕг, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ кадджын адӕймаг. Ахӕмӕй баззайдзӕнис Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Нарыкъаты Любовь, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст куы фӕцис, уӕд райста ахуыргӕнӕджы дӕсныйад ӕмӕ йӕ царды фылдӕр хай фӕндзай азы снывонд кодта рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады хъуыддагӕн. Уый уыд уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, куыста фӕндзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолаты директортӕй. Йӕ намысджын куысты тыххӕй хорзӕхджын уыд паддзахадон хорзӕхтӕй. 97 азы цы хӕст уыдаид, афтӕмӕй ахицӕн йӕ цардӕй. Йӕ фӕстӕ ныууагъта ирд фӕд ӕмӕ йӕ рухс ном ӕнустӕм баззайдзӕн йӕ ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ нӕ адӕмы зӕрдӕты. Букуылты Сослан, Бучъу, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист. Сослан райгуырд 1979 азы, каст фӕцис паддзахадон университеты актерон факультет. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сценӕйыл сыххӕст кодта бирӕ рольтӕ. Уыдон нымӕцы Къостайы поэмӕ Фатимӕ, Бӕтӕхъойы ролы Фхӕрдты Хасанайы, комеди Бирӕгътӕ. Уӕлдай тынгдӕр уарзта сывӕллӕтты спектакльты хъазын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ иста уӕлдай ӕхцондзинад. Адӕмӕй фылдӕр зыдтой куыд комедион артист, афтӕ. Йе мгӕртты ӕмӕ театруарзджыты зӕрдӕты баззайдзӕн ӕнустӕм. Санахъоты Валерий райгуырд 1947 азы дыууынӕм октябры Дзауы поселочы. Йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ дӕр бирӕ уарзта къарандастӕ ӕмӕ ахорӕнтӕ. 1963 азы ахуыр кӕнынмӕ бацыд Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Каст ӕй фӕцис ӕнтыстджынӕй ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Тбилисы нывгӕнӕн академийы. Куыд алы нывгӕнӕг, афтӕ Валерийӕн дӕр уыд йӕхи ӕрмдзӕф. Нывгӕнӕг сӕрмагонд хъусдард здӕхта адӕммӕ, сӕ удыхъӕдмӕ, кӕрӕдзимӕ сӕ ахастмӕ. Йе сфӕлдыстады раззагондӕр бынат ахсы цардуагон жанр ӕмӕ йын уый дӕтты сӕрмагонд мидис. Ирыстоны нывгӕнджыты иунӕг равдыст дӕр нӕ цыд ӕнӕ Санахъоты Валерийы конд нывтӕй. Цалдӕр азы размӕ йӕ райгуырӕн поселочы уагъд ӕрцыд нывгӕнӕджы сӕрмагонд равдыст. Валерий рацард ирд ӕмӕ цымыдисон цаутӕй йемыдзаг цардӕй, бантыст ын профессионалон бӕрзӕндтӕм схизын ӕмӕ стыр хайбавӕрд бахаста нырыккон нывкӕнынады историмӕ. Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, ныры дуджы иуыл ирддӕр нывгӕнджытӕй сӕ иу Бежанты Михалы фырт Вадим не хсӕнӕй фӕхъуыд 77 ацыдӕй. Уый хӕст уыд ӕцӕг ирон адӕймагмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы патриотмӕ цы миниуджытӕ вӕййы, уыдонӕй. Ӕппӕт йӕ нывты нывгӕнӕг ӕргомӕй ӕвдыста ирон адӕмы цард, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ. Адӕмон нывгӕнӕг йӕ амӕлӕты онг дӕр куыста йӕ ӕрмадзы Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы бӕстыхайы. Ацы бынатӕн ссис йӕ дыккаг хӕдзары хуызӕн, цыран уый бирӕ сахатты рӕстӕг нӕ хатгӕ бадт ӕмӕ ныв кодта. Ныр дӕр йӕ фӕстаг куыст куывд баззад фӕуынхъусӕй. Бежанты Вадим ӕнӕмӕлгӕ фӕд ныууагъта йе мгӕртты ӕмӕ ӕппӕт аивадуарзджыты зӕрдӕты. Цоциты Валентин Александры фырт, Ирыстоны зынгзӕрдӕ патриоттӕй сӕ иу, не хсӕнӕй фӕхъуыд ивгъуыд мӕйы. Уый уыд ирон адӕмы сӕрхъызойтӕй сӕ иу. 1990 азы Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны хъуыддаджы активон хайадисӕг. Куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты, бирӕ рӕстӕджы куыста Дзауы хистӕрӕй, Цхинвалы обкомы нымӕрдары хӕдивӕгӕй, фӕстаг азты цард Мӕскуыйы. Фӕлӕ стыр проекттӕ сарӕзта Ирыстоны размӕцыды нысанӕн. Хъыгагӕн ын кӕронмӕ бакӕнын нал бантыст йӕ диссаджы хъуыдытӕ. Цоциты Валентин Александры фырт хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй. Уыдон нымӕцы Ирыстоны иууыл кадджындӕр хорзӕх Тъорезы майданӕй. Бирӕ ирд фӕндтӕ уыд уд ӕмӕ стӕгӕй ӕцӕг ирон гоймагмӕ, фӕлӕ йын ӕрдӕгыл аскъуыдысты. Ацы аз стыр куыст цыд Цхинвалы цӕрджыты цардуагон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Цалцӕггонд цыдысты 2008 азы цы фатертӕ бахъыгдард, уыдон. Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты хӕдзӕрттӕм бахизӕнтӕ. Афтӕ ма бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты ӕвӕрд ӕрцыдысты лифтытӕ. Горӕты уынгтӕй сӕ иуӕн та лӕвӕрд ӕрцыд Владимир Путины ном. Уынгыл арӕзт ӕрцыдысты дыууӕ паркы ӕмӕ ноджы тынгдӕр срӕсугъддӕр ис. Ацӕугӕ аз горӕты администрацийӕн бантыст егъау куыст бакӕнын цӕрджыты цардуагон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ столицӕйы ӕддаг бакаст фӕрӕсугъддӕр кӕныны хъуыддаджы. Иуыл сӕйрагдӕр ӕнтыстыл банымайӕн ис уый, ӕмӕ ӕппынфӕстаг цалцӕг кӕй ӕрцыдысты, 2000 азы хӕстӕй фӕстӕмӕ пырх цы фатертӕ уыд, уыдон. Бӕрцӕй 30 фатерӕй фылдӕр. Цӕрджыты уырнгӕ дӕр нал кодта, бирӕ азты пырхты цӕрӕнӕттӕ уыдысты, уыдонмӕ арӕзт ӕрцӕудзысты. Сӕ цалцӕг кӕныны тыххӕй рахицӕн ӕрцыд 30 милуан сомы. 10 лет мы ходили, ходили при всех президентах, правительствах, и это просили, что квартира разрушена именно в результате военных действий. И нуль внимания. Уже было объявлено, что закончена программа восстановления города. Уже что И вот в этом году полностью от начала до конца был сделан ремонт. и очень хороший. И вот в преддверии Нового года, то есть вот в начале декабря мы уже вселились, уже живем. И что тут можно сказать? Можно сказать только огромную благодарность. Азы дӕргъы стыр куыст бакодта горӕты администрацийы цӕрӕнӕттӕ байуарыны фӕдыл сӕрмагонд къамис, кӕцы арӕзт ӕрцыд президенты барамындмӕ гӕсгӕ. Азы дӕргъы уыдон фатертӕ радтой радылӕуджытӕй иу къордӕн. Сидзӕртӕ, бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, сахъатджынтӕ, бирӕ азты рады чи лӕууыд, уыдон уырнгӕ дӕр нал кодта, искуы ма сӕ бӕллиц сӕххӕст уыдзӕни, уый. Когда мы увидели, что мы в предварительных списках, мы, честно слово, сразу не поверили. Но сейчас нам дали ключи от квартиры, мы здесь, мы счастливы, одни эмоции. Къамисы стыр куыст бакӕныны фӕстиуӕгӕн ныр Хъайтарты уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты фатертӕ иууылдӕр уӕрст ӕрцыдысты радылӕуджытӕн. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ сцалцӕг кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Бирӕ азты хъусдард кӕмӕн ӕрцыд, уыцы бахизӕнтӕ уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм ивы. Горӕты администрацийы куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕудзӕн. Ацӕугӕ аз ма бантыст къорд бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕрттӕ хӕрзарӕзт скӕнын дӕр. Фыццаг этапы ивд ӕрцыдысты зӕххы коммуникацитӕ, уый фӕстӕ коммуналон службӕтӕ ӕрӕвнӕлдтой уынгтыл цы арӕзтӕдтӕ ӕмӕ гаражтӕ уыд, горӕтӕддаг хуыз чи хӕлдта, уыдон райхалынмӕ. Уый фӕстӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ хӕрзарӕзтадмӕ. Ныр 12 кӕрты цалцӕг ӕрцыдысты капиталонӕй, сты рӕсугъд, хӕрзарӕзт ӕмӕ рухс кӕнынц цӕрджыты зӕрдӕтӕ. Скъуыддзаг ма ӕрцыд ноджыдӕр иу бирӕазон проблемӕ. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ӕвӕрд ӕрцыд 17 ног лифты. Къорд лифтӕ та скодтой цалцӕг. Ныр горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй алкӕцыдӕр кусынц лифттӕ ӕмӕ цӕрджытӕн, уӕлдайдӕр та хистӕр кары адӕмӕн ӕмӕ йе нӕниздзинад къуыхцы кӕмӕн у, уыдонӕн фадат фӕзынд, цӕмӕй кӕртмӕ сатӕг уӕлдӕфмӕ хизой. Къахцъӕлыдисты рынчын-рынчынмӕ Ерысы Хуыцау хорз арфӕ бакӕнӕд, бирӕ-бирӕ фӕцӕрӕд, ацы лифт ӕрхъуыды кӕнджытӕн мӕ саразы кӕн. Горӕты скъолатӕ ӕмӕ сабидӕтты ног ахуыразмӕ скодтой косметикон цалцӕг, хынцыд ӕрцыдысты сӕ къухдариуӕггӕнджыты фӕндтӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы тыхтӕй ацы аз бантыст цалдӕр уынгыл зӕххыбын коммуникацитӕ раивын. Уыдон уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры. Арӕх-иу ӕрцыд аваритӕ доны хаххыл, цӕрджытӕ тыхстысты, бирӕ хатт-иу баззадысты ӕнӕ донӕй. Иуӕй-иу бынӕтты та-иу хӕдзӕртты ныккӕндтӕ донӕй байдзаг сты. Ныр цӕрджыты проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Хӕрзарӕзт ӕрцыд национ пантеон дӕр. Сарӕзтой дзы рӕсугъд декоративон ӕмбонд. Пантеонмӕ бахизӕн фӕндӕгтыл сӕвӕрдтой плиткӕ, ис дзы бандӕттӕ ӕмӕ рухсытӕ. Йӕ алыварс ын ныссагътой назбӕлӕстӕ. Стыр куыст баконд ӕрцыд Владимир Путины уынджы хӕрзарӕзтадыл дӕр. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты систӕ капиталонӕй цалцӕг ӕрцыдысты. Уынгыл уӕвӕг хӕдзӕртты разӕмбӕндтӕй горӕтӕддаг хуыз чи хӕлдта, уыдон горӕты администрацийы тыхтӕ ивд ӕрцыдысты. Азы райдианы ацы уынгыл райдыдтой дыууӕ сквер аразын. Раздӕр универмаджы бӕстыхайы бынаты ӕмӕ турбаза Ирыстоны территорийыл. Универмаджы бӕстыхайы бынаты сквер арӕзт ӕрцыд национ стилыл. Скульптор Бекъойты Алан сарӕзта скульптурӕтӕ Нарты кадджыты хъайтарты хуызты ӕмӕ сӕ бакодтой систыл. Сӕвӕрдтой дзы плиткӕ, бандӕттӕ, бауагътой йӕм рухс дӕр, ам арӕзт ӕрцыд фонтан дӕр. Хӕрзарӕзт ӕрцыд ӕнусон артӕйы территори дӕр. Ам сӕвӕрдтой плиткӕ, ныссагътой дзы цъӕхдарӕнтӕ, сӕвӕрдтой дзы бандӕттӕ. Капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд нӕуӕг хид дӕр. Ацӕугӕ аз культурӕйы къабаз дӕр уыд ӕнтыстджын. Нысаниуӕгджын бӕрӕгбонты горӕты администрацийы цур культурӕйы управленийы уагъта концерттӕ. Сӕрды улӕфт бонты парчы къуыри дыууӕ хатты фӕсивӕдӕн организацигонд цыд ирон хъазт. Ансамбль «Ирон хаадиста» алыгъуызон конкурстӕ куыд нӕ республикӕйы, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр. Фыццаг хатт горӕты администрацийы цур культурӕйы управлени сорганизаци кодта Хуссар Ирыстоны сӕйраг зазбӕлас бакӕныны мадзал. Хайад дзы райстой горӕт ӕмӕ районты сывӕллӕттӕ, хистӕр кары адӕм ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгад. Мадзал рауад цымыдисон. Уымӕй уӕлдай ма ног азы размӕ горӕты администрацийы цур культурӕйы управленийы республикӕйы районты цӕрджытӕн ногазон лӕвары хуызы бацӕттӕ кодта концерттӕ. Азы дӕргъы горӕты администраци бакодта стыр куыст алы фӕдыздӕхӕны дӕр. Горӕты къухдариуӕгад ныфс ӕвӕры фидӕны сӕ куыст кӕй уыдзӕн ноджы ӕнтыстджындӕр. Стыр хъусдард здӕхт цӕудзӕн горӕты ӕддаг хуыз фӕрӕсугъддӕр кӕнын, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕрттӕ саразын, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзӕттӕ саразын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Коцты Зӕринӕ Мамытаты Геннадий сӕрмагондӕй азуа фӕлгӕстӕн. Политикон, экономикон, социалон, спортивон ӕмӕ культурон ахсджиаг цаутӕ цыдысты районты дӕр. Ацы цыппар районӕн дӕр нысангонд ӕрцыдысты ног сӕргълӕуджытӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты уым дӕр уагъд цыдысты арӕзтадон куыстытӕ. Ленингоры поселочы хӕрзарӕзт ӕрцыдысты дыууӕ уынджы. Арӕзт цыдысты районы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ. Ленингоры Хуссар Ирыстоны дӕрддзӕфдӕр районтӕй сӕ иу, фӕлӕ уымӕ нӕ гӕсгӕ районмӕ хицауады рдыгӕй ис стыр хъусдард. 2011 азы куыд поселочы, афтӕ Цъинагары зонӕйы дӕр кӕронмӕ бахӕццӕ социалон нысаниуӕджы объектты арӕзтад. Ленингойрӕгты уырны, 2009 аз дӕр сын кӕй ӕрхӕсдзӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ районы цард размӕ кӕй цӕудзӕн. 2011 аз Ленингоры районӕн уыд фӕстиуӕгджын ӕстдӕсӕм марты нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ районӕн нысан ӕрцыд ног сӕргълӕууӕг Мамытаты Виталий. Ӕвзонг къухдариуӕггӕнӕг йӕ разы фыццаг рады сывӕрдта хӕс, цӕмӕй районы цы проблемон фарстытӕ ис, уыдон цадӕггай скъуыддзаг ӕрцӕуой. Хӕслӕвӕрдтӕ мын бирӕ уыдис. Мӕхӕдӕг мӕхи розкӕды сывӕрдтон ӕвдон. Сӕйраджыдӕр уыдис, цӕмӕй мӕ план работы кӕй хонынц ӕвизӕгӕхӕн, ӕй баххӕст кӕнон ацы кӕронмӕ. Куыстытӕ цы бакодтам, уыдон азы кӕронмӕ не ӕрцыдис, сӕ нымӕц 5% уже хӕстгонд ӕрцыдысты. Азы дӕргъы Ленингоры районы куыд поселочы, афтӕ хъӕуты дӕр стыр темпытӕй цыд арӕзтадон куыстытӕ. Ӕскъуыддзаг ӕрцыд, цӕрджыты бирӕ рӕстӕг цы тыхсын кодта, уыцы проблемӕ дӕр. Инвестицион программӕйы фӕлгӕты поселочы хӕрзарӕзт ӕрцыдысты дыууӕ сӕйраг уынджы – Къудухты Бесикы ӕмӕ Сталины. Ӕвӕрд сыл ӕрцыд асфальт, афтӕ ма куыст цыд иннӕ уынгты хӕрзарӕзтадыл дӕр. 120 километр нӕм ис хӕрхӕндӕгтӕ. Кӕдон алы къӕвдайы фӕстӕ дӕр, алы миты фӕстӕ баласын сӕ пайда. Поселокӕй дарддӕр кӕдон сты, уыдонмӕ поселокӕй ма асфальтӕй дарддӕр кӕд цы фӕндӕгтӕ уыдысты, уыдон. Ныххуыр сӕ кодтам. Стыр хъусдард здӕхт цӕуы поселочы цы фӕсивӕд ис, уыдон сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, уымӕ дӕр. Арӕзт цӕуынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Цӕвиттон, сӕрды Ленингоры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй Чысаны цӕугӕдоны рахизфарс хӕрзарӕзт ӕрцыд сӕрибар рӕстӕг ӕрвитӕн бынат. Арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, уымӕй уӕлдай ма рафидауын кодта поселочы ӕддаг бакаст. Цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ма цас поселочы цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ис, уыдонӕй цалдӕрӕн ивд ӕрцыдысты сӕ агъуыстытӕ, кӕцытӕ бирӕ азты дӕргъы ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Иу общежитие Мусабруна раздӕхӕн кӕй хонынц, уый. Дыууӕ та поселокӕн йӕхи мидӕг Сагричатӕ сӕрвӕййӕфтам. Ноджы ма канализационный хӕтӕлтӕм квартирӕтӕ, корпустӕ иу кӕнӕм. Видхӕм уыдон дӕр инвестпрограммӕмӕ гӕсгӕ нӕ глинӕтӕ рауагътой, нӕ хӕтӕлтӕ сӕвӕрдтой поселокӕн йӕхи мидӕг. Ацӕудзӕн бантысти фондз ӕмӕ дон бауадзын. Уыдон бол, дӕллаг бол, дӕллаг болмӕ сты Мусабруна. Ленингоры районы Къоринт ӕмӕ Куртайы хъӕуты хсӕн арӕзт ӕрцыд фистӕгӕй цӕуӕн хид. Уӕды онг Куртайы хъӕуы цӕрджыты поселочы центрмӕ цӕуын хъуыд дӕрдтыл. Ныр сын ацы хъуыддаг бирӕ фенцондӕр кодта сӕ царды уавӕр. Арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты Цъинагары зонӕйы дӕр. Ам арӕзт цӕуынц социалон нысаниуӕджы объекттӕ, спортивон зал ӕмӕ амбулатори. Проектмӕ гӕсгӕ амбулаторийы уыдзӕн стоматологийы кабинет дӕр. Ног медицинон бӕстыхай лӕггӕдтӕ кӕндзӕн Орчъосан, Цъинагар ӕмӕ Абреуы хъӕуты цӕрджытӕн. Йӕ сырӕзты фӕстиуӕгӕн фӕхуыздӕр уыдзӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд. Цъинагары скъолайы спортзалы арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Кусджытӕ мидӕггагон куыстытӕм бахызтысты, Гришайы бынӕй фӕкодтам. Дзугаты хъӕуы амбулатория уый дӕр фӕуд кӕны йӕ куыстмӕ. Дыууӕ машинӕ скорый помощь-тӕ кӕй хонынц, уыдон балхӕдтам. Лазихтӕ иудзӕудзӕни Цъинагары зонӕйы, иннӕ та Ленингорӕн йӕхи мидӕг больницӕйы. 2011 азы Цъинагары зонӕмӕ инспекцион азылдимӕ цалдӕр хатт ӕрцыд хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Премьер-министрӕн йӕ фыццаг домӕн уыд, цӕмӕй объекты арӕзт ӕрцӕуой гъӕдджынӕй ӕмӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Ацы азмӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты масштабон куыстытӕ конд цыдысты Цъинагары хъӕумӕ фӕндаджы арӕзтадыл дӕр Громовылты. Фӕндагӕн йӕ дӕргъ у 15 километры, йӕ арӕзтады рӕстӕджы хынцыд ӕрцыдысты ӕппӕт ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уӕлдӕр ранымайгӕ объекты арӕзтад кӕронмӕ куы бахӕццӕ, уӕд уый хорзӕрдӕм бандавдзӕн районы размӕцыдыл. Районы фӕстиуӕгджын уыд культурон ӕмӕ спортивон цард дӕр. 12 концерты мадзалӕй фылдӕр ауагътам районы мидӕг. Ӕрхонгӕ артисттимӕ, кӕцытӕ ӕрцӕмбӕлынц горӕт Цхинвалӕй, Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Адӕммӕ сӕ зӕрдӕмӕ сӕмбӕлы уыцы цыдӕртӕ. Спорты хаххыл дӕр ӕнтыстытӕ нын ис. Знауыры дзюдойы чемпионат уым нӕ ученик, нӕ воспитанник фыццаг бынат райста. Ленингоры районы администрацимӕ та дарддӕр дӕр ис стыр плӕнттӕ районы цӕрынӕн ӕппӕт уавӕртӕ саразынӕн. Фидӕн мадзы мидӕг сельскохозяйственный отделимӕ намечены ну, цӕмӕй дыууӕ гектары ныссадзӕм помидортӕ. Нӕхи районы тренериногы феннӕй кӕнӕм. Эксперимент дӕр нӕм зонӕм, цал процӕудзӕни, куыд уыдзӕни, алцыдӕр нын нымад у. Цӕмӕй фенын кӕнӕм, что ис гӕнӕн дӕхи тыхтӕй дӕр, дӕхи продукцийӕ адӕмӕн бахӕрын кӕнӕм. Мӕ Ленингоры районы номӕй махӕн дӕр арфӕ кӕн нӕ республикӕ, нӕ республикӕ адӕмӕн, фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕн итхемӕ. Хистӕр кары адӕмӕн уже. Куыстыты мидӕг дӕр ног азӕй нӕ бахъарм вӕййы, цалынмӕ дыууадӕс азы нӕ баххӕст вӕййӕм байдадмӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй Хуыцаумӕ Уастырджи фӕдзӕхст уӕлхъӕдтӕ, цӕмӕй Ирыстоны адӕм размӕ цӕуой, сӕ разы хӕслӕвӕрдтӕ, уыдон сын Хуыцау бантысын кӕнӕд ӕмӕ сын ног азтӕ, ног хорзӕхтӕ ӕрхӕссӕд. Кокойты Анжела, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн. Цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны куыст цыд Знауыры районы дӕр. Цалцӕггонд цыдысты хъӕутӕм фӕндӕгтӕ, скъуыддзаг цыд нуазыны доны проблемӕ. Афтӕ ма ацы аз Агуындӕ Знауыры районы уӕрӕхӕй банысан кодтой хъайтар революционер Айдарты Знауыры райгуырдыл 130 азы юбилей ӕмӕ районы сырӕзтыл та 90 азы сӕххӕсты бон. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадӕн ацы аз бантыст сӕ разылӕууӕг хӕстӕй 95% сӕххӕст кӕнын, ома 2011 азы нывӕзтмӕ цы мадзӕлттӕ хаст ӕрцыд, уыдон. Районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ Дӕсхъӕумӕ сцалцӕг кодтой фӕндӕгтӕ, уымӕй бирӕбӕрцӕй фенцондӕр сты хъӕуты цӕрджыты уавӕртӕ. Дӕсхъӕу та ифтонг ӕрцыдысты нуазыны донӕй. Знауыры районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ куысты ӕмбӕлынц проблемӕтыл дӕр. Ацы аз хъуамӕ кӕронмӕ фӕуыдаиккой сӕрмагонд проект Гомарт Вахтанайы куыстытӕ ӕмӕ ацы дыууӕ хъӕуы ифтонг ӕрцыдаиккой нуазыны донӕй. Дыууӕхтонмӕ уый ӕвӕццӕгӕн баззайджын уый тыххӕй ӕмӕ шы фӕрӕзтӕ уыдис, уымӕ уышы фӕрӕзтӕ как бы нал сты. Ахӕм цы проблема фӕзынди. Мӕ ир хъуыды кӕнджыстӕм, куыдӕй саразӕм дӕр кӕронмӕ куыд бакӕнӕм, нӕ сӕмӕй адӕмӕн сӕ бон куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕуа. Шутник Алатау проверка материалтӕ же ртымбыл кодтой мӕ Ирын дарддӕр ӕдджен уышы материал тасӕгысты прокуратурамӕ нӕй прокуратура сты уже бӕлвырдӕй дӕр фенын кӕнджысты се аххосӕй мӕ ке аххосӕй ашы водопроводный система нӕ сырӕзт. Дӕсхъӕмӕ сарӕзтам дон ӕмӕ адӕм дӕр райгонд сты, кӕдӕмты сарӕзтам. Знауыры районы электросети хайады кусджытӕ дӕр бакодтой дзӕвгар куыст. Инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты баивтой цалдӕр хъӕуы зӕронд рухсы цӕджындзтӕ ногтӕй. Ахӕм куыстытӕ ныридӕгӕн бакодтой Зиулет, Бахъаты хъӕу, Метъех, Азуат ӕмӕ Гатыгкоты хъӕуты. Рухсы цӕджындзтӕ ногтӕй раивын хъӕуы ноджыдӕр районы хъӕутӕй дыууадӕсы ӕмӕ ацы фӕдыздӕхты куыст дарддӕр дӕр цӕуы. Ноджыдӕр ма иу ахсджиаг цау ацы аз районы цӕрджытӕ уӕрӕхӕй банысан кодтой дыууӕ бӕрӕгбоны. Хъайтар революционер Айдарты Знауыры райгуырдыл 130 азы юбилей ӕмӕ районы сырӕзтыл та 90 азы. Бӕрӕгбонмӕ уагъд ӕрцыдысты бирӕ цымыдисон мадзӕлттӕ, равдыстытӕ, концерттӕ, хъӕуты цӕрджытӕ уазджыты размӕ рахастой сӕ хирцӕттӕгонд хӕринӕгтӕ, уӕливыхтӕ, дзыкка, къало ӕмӕ бирӕ ӕндӕр дзаджджын хӕринӕгтӕ. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ адарддӕр кодтой фейервергӕй. Афтӕ ма районы официалон ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд 1900 нӕуӕдзӕм азтӕй 2000 азмӕ чи фӕмард, уыцы зынгхуыст хъӕбултӕн поселочы центры цы цырт арӕзт ӕрцыд, уый дӕр. Инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты Знауыры поселочы арӕзт цӕуы 80-фатерон цӕрӕн хӕдзар дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хорз хъуыддаг хорзырдӕм бандавдзӕн районы цӕрджытыл. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд куы фӕуой ӕмӕ хӕдзар эксплуатацимӕ лӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд стӕс бинонтӕ суыдзысты райдзаст хатӕнты хицӕуттӕ. 2000 азы хӕсты фӕстӕ ма Знауыры районы хъӕдын хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд 15 бинонтӕн. Радтой сӕ бирӕ сывӕллонджын ӕмӕ йӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъуыд, ахӕмтӕн. Сӕрмагонд номхыгъдтӕм гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты уӕлдай тынгдӕр чи тыхст, ахӕм бинонтӕн. Цадӕггай сӕ агъуыстытӕ тӕдзын райдыдтой ӕмӕ хӕдзӕртты хицӕуттӕ тыхстысты уӕлдайдӕр ӕвзӕр боныгъӕдты. Ныридӕгӕн ацы коммуналон гатаичтӕн дӕр ивд ӕрцыдысты сӕ агъуыстытӕ. Мах стыр бузныг стӕм, бузныг сын зӕгъӕм нӕхи саудӕн дӕстӕн, сӕ къух кӕй радах кодтой мӕнӕн, се ххуыс кӕй бакодтой. Афтӕ ма районы уагъд ӕрцыд бирӕ спортивон мадзӕлттӕ дӕр. Уыдоны хсӕн нысаниуӕгджындӕр уыд дзюдойӕ цы турнир уагъд ӕрцыд, уый. Хайад дзы райста президент Бибылты Анатоли дӕр. Ерысты хайад райстой канд нӕ республикӕйы дзюдоисттӕ нӕ, фӕлӕ ма цӕгатирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Ног 2002-ӕм азы нывӕзтдӕр ныридӕгӕн у арӕзт. Дӕсхъӕумӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой фӕндӕгтӕ ӕмӕ нуазыны дон. Ӕппӕт куыстытӕм дӕр цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ рывналдзысты уалдзӕджы. Оттаты Алена Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн. Дзауы районы къухдариуӕгадӕн йӕ бон у йӕ куыстӕй раппӕлын. Стыр хъусдард здӕхт цыд цӕрӕнуаты проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Нуазыны доны хахх уагъд ӕрцыд Къуайсамӕ. Стыр хъусдард здӕхт ӕрцыд районы дӕрддзӕфдӕр хъӕутӕм. Уӕлдай рахицӕн кӕнын хъӕуы ӕмӕ ам уагъд кӕй ӕрцыдысты алыхуызон спортивон бӕрӕгбонтӕ. 2019 аз Дзауы районӕн уыд ӕнтыстджын. Зӕххӕнкъуысты фӕстӕ 30 азы мидӕг районы фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд ӕртӕуӕладзыгон бирӕфатерон хӕдзар ӕмӕ 80 амондджын бинонтӕ тагъд рӕстӕджы бауыдзысты ног хӕдзӕртты хицӕуттӕ. Объект арӕзт ӕрцыд 2010-2011 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Куыстытӕ райдыдтой февралы мӕйы райдианы. Арӕзтады рӕстӕджы хынцыд ӕрцыдысты сейсмикон нормӕтӕ дӕр. Районы ма ноджыдӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууӕ ахӕм бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Дзауы районы ног цӕрӕнуӕтты арӕзтадӕй дарддӕр ма цӕрджытӕй уӕлдай тыхст чи у, уыдонӕй цалдӕрӕн самал кодтой цӕрӕн вагӕттӕ. Уыдоныл хӕдӕрцыдысты паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕмӕ парламентон парти Иугонд Ирыстоны финансон фӕрӕзты хардзӕй, афтӕ ма районы администрацийы ӕххуысӕй дӕр. Диссаджы диссаджы Кӕронмӕ бахӕццӕ сты Везурӕй Къуайсамӕ дон уадзыны куыстытӕ дӕр. Ам бетонӕй амад ӕрцыдысты ӕртӕ дон ӕмбырдгӕнӕны. Доны хахх нуазыны доны ифтонг кӕндзӕн Къуайсайы цӕрджыты. Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайы кӕрты ног спортивон залы арӕзтад дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Скъолайӕн спортивон залы проблемӕ рагӕй уыд, хатыдысты алы инстанцитӕм. Спортзалы арӕзтадмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц районы спортсментӕ дӕр. Куыстытӕ райдыдтой ацы аз августы мӕйы. Ӕххӕст сӕ кӕны арӕзтадон фирмӕ «Монолит». Спортивон зал арӕзт цӕуы ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Бӕстыхайы дыккаг уӕладзыджы та арӕзт ӕрцӕудзӕн тренажерон зал. Бӕстыхай арӕзт цӕуы Дзауы районы администрацийы финансон фӕрӕзтӕй. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Джиоты Андрей Дзауы районы администрацийы сӕргълӕугӕй нысан ӕрцыд 30 марты 2019 азы. Районы сӕргълӕугӕйӕ вӕййы фыццаг хӕсыл банымадта районы хъӕуты бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ цӕрджытимӕ фембӕлын. Тынгдӕр цӕуыл тыхсынц ӕмӕ сын цы хъӕуы саразын, ӕппӕт уыдӕттӕ бынаты фенын. Иуыл тыхстдӕр уавӕры уыдысты Чъимасы хъӕуы цӕрджытӕ. Хъӕумӕ фӕндаг нӕ уыд. Чысыл къӕвдайы фӕстӕ дӕр-иу сӕм фистӕгӕй цӕуын дӕр нал уыд. Хъӕуы цӕрӕг адӕмӕн та фыццаджыдӕр ӕнӕмӕнгхъӕугӕ сты фӕндаг, дон ӕмӕ рухс. Иу мӕймӕ районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ капиталон ӕгъдауӕй сцалцӕг кодтой хъӕумӕ фӕндаг. Цалцӕг ма ӕрцыдысты Чысыл Гуфта, Мургу, Гӕбӕраты хъӕумӕ фӕндӕгтӕ ӕмӕ Дзауы поселокӕн йӕхи мидӕг уынгтӕ дӕр. Районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй нуазыны дон уагъд ӕрцыд Рукъы хъӕумӕ. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд 2 километрӕй фылдӕры бӕрц доны хӕтӕл. Ныр цӕрджытӕ ифтонг сты нуазыны донӕй ӕмӕ нал тыхсынц. 2019 азы майы мӕйы тыхдымгӕйы фӕстиуӕгӕн Уӕллаг Рукъы цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты агъуыстытӕ бахъыгдард сты, уыдон дӕр ивд ӕрцыдысты. Тыхдымгӕ ма бахъыгдардта Къроз, Чъимас, Чеселт ӕмӕ Дзауы поселочы хӕдзӕртты агъуыстытӕ дӕр. Уыдон дӕр ивд ӕрцыдысты президенты фӕсауӕрцон фонды фӕрӕзтӕй. Стыр бузныг сӕ дӕн, никуы йӕ ферох кӕнин. 2011 азы Дзауы районы Синагуры хъӕумӕ районы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй уыд уӕлдай стырдӕр хъусдард. Ам арӕзт ӕрцыд, цӕрджытӕ рагӕй кӕмӕ бӕллыдысты, ахӕм хид. Зымӕджы кӕнӕ къӕвдабоны дон калд хиды фӕрсты, ӕмӕ-иу цӕрджытӕн ахизӕнтӕ нал уыд. Ныр сӕ проблемӕ иуварсгонд ӕрцыд. Афтӕ ма Дзалабеты хъӕуы хид дӕр фӕфидардӕр ӕмӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Синагуры хъӕуы мидӕг ма арӕзт ӕрцыд фӕндаджы иу хай дӕр. Хид ма арӕзт ӕрцыд Цъоны хъӕумӕ дӕр. Ам хид кӕй нӕ уыд, уый тынг тыхсын кодта цӕрджыты. Йӕ арӕзтад та уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ цӕрджытӕй дарддӕр ма ардӕм зымӕджы къахдзоныгътыл бырынмӕ фӕцӕуынц адӕм ӕппӕт республикӕйӕ. Цас тох кодтам сӕрӕнбудӕр, мӕрмохӕм кодтам, махӕн ис сарӕзта. Сӕрзӕрӕн бирӕт, нӕ районы дӕстӕм. Мах стыр бузныг стӕм. 2011 аз Дзауы районӕн ӕнтыстджын уыд спорты ӕмӕ культурӕйы къабӕзты дӕр. Районы спорты комитеты хъӕппӕрисӕй поселочы уагъд ӕрцыдысты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды раздӕры командир, Советон Цӕдисы спорты дӕсны Сиукъаты Таймуразы номарӕн турнир самбойӕ ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысыхӕстӕй. Турниры хайад райстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕвзонг богалтӕ дӕр, ӕдӕппӕтӕй 110 спортсмены. Фыццаг хатт Дзауы районы администрацийы хъӕппӕрисӕй ауагъдӕуыд турнир боксӕй. Ам дӕр хайад райстой ӕфсымӕрон Цӕгат Ирыстойнаг спортсментӕ. Турнир уагъд ӕрцыдис Ирыстоны хъайтар, райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнӕг, спорты дӕснытӕм кандидат Санахъоты Геннадийы рухс ном арынӕн. Физикон культурӕ ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕг Бежанты Зелимы рухс ном арыны нысанӕн Дзауы районы уагъд ӕрцыд турнир мини-футболӕй. Ерыстӕ хайад райстой республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 13 командӕйы. Ацаз фыццаг хатт Дзауы районы культурӕйы хайады аивадон къордтӕ Нарт ӕмӕ Фидӕн концертон программӕимӕ уыдысты ӕфсымӕрон Абхазы республикӕйы. 2011 аз литературӕйы гений Хетӕгкаты Къостайы аз уӕрӕхӕй банысан кодтой Дзауы районы дӕр. Уагъд ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Тыбылты Эльвира Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй азы цауты афӕлгӕстӕн. Фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты Цхинвалы районы дӕр. Позитивон ивындзинӕдтӕ цыдысты ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты дӕр. Районы сӕргълӕууӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй районмӕ фӕстӕмӕ цӕрынмӕ ӕрыздӕхтысты 15 бинонтӕ. Бакӕсӕм Джиоты Оксанайы репортажмӕ. 2019 аз дӕр та бахӕццӕ йӕ кӕронмӕ. Бирӕ ис дзурӕн цы бантыст саразын ӕмӕ цы нӕ бантыст уыдӕттыл, фӕлӕ иумиаг сисгӕ республикӕ сарӕзта бирӕ размӕдзыды къахдзӕфтӕ, уыимӕ иумӕ Цхинвалы район дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аразинӕгтӕ нырма бирӕ ис, проблемӕтӕ дӕр бирӕ, фӕлӕ ӕрцӕуы ног азы ӕмӕ та нын йемӕ ӕрхӕсдзӕн ног хӕрзтӕ, ног тыхтӕ ӕмӕ ног амӕлттӕ, цӕмӕй дарддӕр дӕр ӕндидзой Цхинвалы районы хъӕутӕ. Ацы азы стӕсӕм марты президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Мамытаты Вахтанг. Фӕстаг азты уый куыста Ирагропром-сервисы директорӕй, уыд парламенты фӕндзӕм ӕрсидты депутат. Поэт Икъаты Владимиры номыл цытджын ӕгъдауӕй цыртӕвӕрд ӕрцыд Дменисы хъӕуы. Церемонимӕ ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатолий, парламентмӕ хицауады уӕнгтӕ, поэты хиуӕттӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ. Ирыстон сӕрбӕрзонд у ахӕм адӕмӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕн ам сӕ сабитӕ лӕууынц. Адон сӕвиттон исчи куыд Икъаты Валодя, афтӕ ма иннӕ фысджытӕй дӕр, патриоттӕй ӕмӕ хӕрзы хъуыдыимӕ разы цымӕ нӕ сомбон ноджы рӕсугъддӕр кӕнджын. Цхинвалы районы администрацийы ӕмбӕлон структурӕтӕ сарӕзтой республикӕйы цы тыхдымгӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон агъуыстытӕ. Районы ӕдӕппӕтӕй бахъыгдард сты 15 хӕдзарӕй фылдӕр. Афтӕ Дменисы хъӕуы цӕрӕг Цыбырты Давиды хӕдзары агъуыст дӕр дымгӕ систа ӕнӕхъӕнӕй. Уый фӕстиуӕгӕн фыццаг рады ӕрӕвнӕлдтой ацы хӕдзары агъуыст аразынмӕ. Хӕдзары хицау райгондӕй баззад, куыстытӕ куыд конд ӕрцыдысты, уымӕй. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ, стыр ихуарды фӕстӕ уыдон ӕвӕстиатӕй азылдысты районыл, цӕмӕй саргъ кӕной цас зиан раконд ӕрцыд, уымӕн. Уый фӕстӕ арӕзт ӕрцыд, кӕй хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдон номхыгъд, ӕмӕ бабӕлвырд кодтой, цас зиан раконд ӕрцыд, уый. Кӕй хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдон фӕндонмӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивтой сӕхӕдӕг. Афтӕ кӕй нӕ фӕндыд, уыдон та сифтонг кодтой арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Дменисы ма фӕндӕгтӕ ӕрцыдысты фӕтӕнгонд ӕмӕ раст, афтӕ ма районы бирӕ ӕндӕр хъӕуты мидӕггагон фӕндӕгтӕ дӕр фадӕттӕм гӕсгӕ ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцыдысты. Нӕ республикӕйы массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ пресс-туримӕ уыдысты Цхинвалы районы хъӕуты. Фыццаг бацыдыстӕм Хелцуайы хъӕумӕ, федтам скъола, аныхас кодтам бынӕттон цӕрджытимӕ. Районы сӕргълӕууӕг загъта, зӕгъгӕ дзы кӕй ис хорз тенденци. Фӕстаг фондз азы мидӕг хъӕумӕ цӕрынмӕ раздӕхт 15 бинонтӕ. Дарддӕр нӕ фӕндаг акодтам Зардиаты хъӕуыл. Ацы ран арӕн куы рывӕрдтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕмӕн ис стыр проблемӕтӕ. Кӕмӕн йӕ дыргъдон баззад Гуырдзыстоны территорийыл, кӕмӕн та бынтондӕр йӕ хӕдзар. Проблемӕ ӕрмӕст ацы фарстыты нӕй, адӕмы ма тынг тыхсын кӕны арӕны иу хай гом кӕй у ӕмӕ сӕ фос Гуырдзыстоны территоримӕ кӕй ацӕуынц, уый. Дарддӕр нӕ фӕндаг акодтам Арцеумӕ. Бынӕттон хъӕууон администрацийы сӕргълӕууӕг журналистты базонгӕ кодта йӕ ведомствойы бын цы хъӕутӕ ис, уым цы уавӕр ис, уым. Бабӕрӕг ма кодтам Икъортай хъӕу цы сӕндӕттӕ ныссагътой, уыдон дӕр. Ам кусы фирма Сӕндон. Ацы сӕнӕфсиртӕ ныссагътой 2019 азы, фӕлӕ 2002 фыццӕгӕм азы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц тыллӕг райсынмӕ. Ныссагътой дзы ахӕм сӕнӕфсирты мыггӕгтӕ, кӕцыты хуызтӕ нӕй Хуссар Ирыстоны. Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты хъӕппӕрисӕй ӕххӕст цӕуы гом хицауады проект. Уый фӕлгӕтты хицауады уӕнгтӕ ӕппӕт министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ хайад истой пресс-конференциты. Уым азы кӕрон хыгъдон пресс-конференцийы уыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг дӕр. 2019 азы ма районы тыхтӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты 14 километры фӕндӕгтӕ. Ӕмбӕлон агмӕ конд ӕрцыдысты транспортон хызӕгтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕйраджыдӕр конд цыдысты Тбеты, Сатихъары, Наниаурийы, Къостайы хъӕуы, Гудзабары ӕмӕ ӕндӕр хъӕуты. Громы хъӕуы фыццаг хатт асфальтгонд ӕрцыд хъӕуы мидӕг фӕндаг. Ахӕм хъуыддаг ацы хъӕуы никуыма уыд. Уымӕй уӕлдай ма сӕм рауагътой нуазыны дон дӕр. Ацы аз ма скъуыддзаг ӕрцыд Гудзабары хъӕуы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ. Ныры онг хъӕуы нӕ уыд канализаци. Цӕрджытӕ пайда кодтой скъахгӕ уӕрмытӕй. Ныр ацы проблемӕ иуварсгонд ӕрцыд. Куыстмӕ цӕуы хъӕуты уынгтыл рухсытӕ саразыныл дӕр. Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныры онг дӕр цалдӕр хъӕуы раивтой электроэнергийы цӕджындзтӕ. Ацы куыст адарддӕр кӕндзысты 2002 азы. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы тынг бахъыгдард Цхинвалы район сыгъд ӕрцыдысты дӕсгай хъӕутӕ. Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2002 азы адарддӕр кӕндзысты хӕдзӕртты арӕзтад дӕр. 2019 азы куыстӕн хатдзӕгтӕ аразгӕ Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, районы уавӕр иумиаг сисгӕ у ӕвӕрццаг. Бирӕтӕ фӕстӕмӕ здӕхынц сӕ райгуырӕн хъӕутӕм, кусынц сӕ зӕххытӕ ӕмӕ уый та у ӕхсызгон хъуыддаг. Ныры рӕстӕджы районы цы проблемӕтӕ ис, уыдон та скъуыддзаг цӕудзысты 2002 азы, банысан кодта Мамытаты Вахтанг. Ног 2002 азыл ног хӕдзӕртты сымбӕлдзысты Дменисы хъӕуы цӕрджытӕй дыууӕ бинонтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли сын радта сӕ ног цӕрӕнуӕтты дӕгъӕлтӕ. Президент сын ракодта ногазон арфӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгады йӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕры, уыдонӕй сӕ иу у не мбӕстӕгты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕнын. Ӕртӕ ӕнахъом сабийы кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕ ныры онг цардысты ӕрдӕгпырх хӕдзары, ныр сын ис ногарӕзт сӕрмагонд хӕдзар. Ног хӕдзары дӕгъӕлтӕ ма лӕвӕрд ӕрцыдысты Дзанайты Амираны бинонтӕн дӕр. 2000 аз августы хӕсты рӕстӕджы сӕ хӕдзары раз ӕрхауд рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн бӕстыхайӕн йӕ къултӕ афастысты. Уӕдӕй нырмӕ бинонтӕ цардысты ӕрдӕгпырх хӕдзары. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз Цхинвалы районы арӕзт ӕрцыд цалдӕр хӕдзары ӕмӕ ног 2002 азы ацы хъуыддаг дарддӕр кӕндзӕн. Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, сӕрмагондӕй азы фӕлгӕстӕн. Культурон царды дӕр ӕрцыдысты алыхуызон ахсджиаг цаутӕ. Сӕрмагондӕй дзы рахицӕн кӕндзыстӕм цалдӕр. Ацы аз республикӕйы ацыд Къостайы азӕй. Уый тыххӕй цыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕрмагондӕй та паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыдысты спектакльтӕ Къоста ӕмӕ Фатимӕ. Уӕрӕсейы фыццаг ирон минӕварады бакондыл 270 азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн та бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Санкт-Петербурджы. Культурӕйы къабазы цы нысаниуӕгджындӕр цаутӕ ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иу уыд спектакль «Фатимӕ-йы» премьерӕ, кӕцы ӕвдыст ӕрцыд Паддзахадон драмон театры ног бӕстыхайы. Ацы цаумӕ бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кастысты республикӕйы цӕрджытӕ иууылдӕр. Премьерӕмӕ билеттӕ уӕй ӕрцыдысты фыццаг бон. Символикон уыд Къостайы азы фыццаг спектакль кӕй ссис стыр фыссӕджы уацмыс, уый дӕр. Спектаклы ӕвӕрӕг режиссер у Дзуццаты Тамерлан. Бирӕ тых, рӕстӕг ӕмӕ ӕгъуыссӕг ӕхсӕвтӕ ӕнӕхъуаджы нӕ фесты. Спектакль уагъд цыд дыууӕ сахаты бӕрц, ӕмӕ ацы рӕстӕджы залы бадджытӕ цымыдисӕй сӕ хъус дардтой сценӕйыл цы цыд, уымӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд декорацитӕм. Дӕ мад куы фӕхицӕн йӕ цардӕй, уӕд дын мӕн узӕлӕг нӕ уыд. Ӕмӕ стӕм Хуыцауы Дӕуӕн хӕрз сидзӕрӕн йӕ фыд. Мардта ахӕм. Кӕндзынӕн мӕ чызгау хъомыл дӕу, стӕй уӕздандӕр кувӕн дӕтдзынӕн. Ацы аз 270 азы сыххӕст Уӕрӕсейы зӕххыл фыццаг ирон минӕварад куы байгом, ууыл. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы культурон столицӕ Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцыдысты Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Цытджын мадзӕлтты хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Мадзӕлттӕ уагъд цыдысты мультимедион парк «Россия моя история-йы. Ирыстоны культурӕйы бонтӕ райдыдтой ирон адӕмон уӕлӕдарӕсы равдыстӕй. Ам ма презентаци уагъд ӕрцыд киноныв Ирыстон ӕмӕ ирон зындгонд адӕймӕгтӕн, кӕцыйы дзырд цӕуы спорты, культурӕйы ӕмӕ зонады размӕцыды хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдоныл. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты Санкт-Петербурджы Ирыстоны фыццаг минӕварады бакондыл 270 азы сыххӕсты майдантӕй Бибылты Анатоли схорзӕхджын кодта къорд адӕймаджы. Хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты политиктӕн, культурӕйы архайджытӕн, ахуыргӕндтӕн, Ирыстоны диаспорӕйы минӕвӕрттӕн. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ музыкалон аивадмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны хӕстон цауты рӕстӕджы адӕймагдзинад ӕмӕ ӕхсар равдисыны тыххӕй Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Мариинаг театры симфонион оркестр Гергиты Валерийы къухдариӕгадӕй. Афтӕ ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты ӕхсӕн хӕлардзинад фидар кӕныны хъуыддагмӕ сӕрмагонд хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Гергиты Валерий хорзӕхджын ӕрцыд юбилейон майданӕй. Ӕрвылаз дӕр Нарыхъӕуы уӕрӕхӕй банысан ӕрцӕуы гениалон поэт, ирон адӕмӕн иуыл стырдӕр хӕзна ирон фӕндыр чи балӕвар кодта, Ирыстоны кадджындӕр фырттӕй сӕ иу Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Ацы аз Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы кӕй сыххӕст, уый фӕстиуӕгӕн ам уагъд ӕрцыд ноджы масштабондӕр мадзал. Мадзалы хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕуджытӕ Бибылты Анатоли ӕмӕ Битарты Вячеслав, фысджытӕ, хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, студенттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицӕн районты минӕвӕртты хайадисттӕй арӕзт ӕрцыдысты подворьетӕ. Уазджыты размӕ рахастой ирон националон къӕбицы хӕринӕгтӕ, фӕззӕджы ӕркӕнгӕ тыллӕг ӕмӕ ирон уӕлӕдарӕс. Нармӕ ӕрбацӕуджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кафт ӕмӕ зардимӕ. Цӕгат Ирыстоны бӕхты театр Нарт бацӕттӕ кодта театралон равдыст бӕрӕгбон хӕхты. Адӕмы дисы ӕппӕрста йӕ хайад исджыты артистизм. Адӕмы размӕ рахызт Къоста, кӕцыйӕн иууыл сӕйрагдӕр уыд рӕстдзинад ӕмӕ йӕ адӕмы рухс сомбон. Цӕргӕсы бадӕн бӕрзонд Хъӕриуы айнӕгыл банцад. Эй, Къостайы зарӕг ирон риуы. Республикӕйы ма ноджыдӕр уагъд ӕрцыд бирӕ культурон мадзӕлттӕ. Организацигонд ӕрцыдысты равдыстытӕ куыд Хуссар Ирыстон, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы курдиатджын нывгӕнджытӕн дӕр. Уыдон нымӕцы зындгонд нывгӕнӕг Ника Сафронов дӕр уый хуссарирыстойнаг аивадуарзджыты базонгӕ кодта йӕ сфӕлдыстадимӕ. Ирон адӕмон кафт пропагандӕ кӕныны нысанӕн паддзахадон телерадиокомпани Ир бацӕттӕ кодта проект «Кафт». Проекты хайад райсын йӕ бон уыд алкӕмӕн дӕр. Конкурс байгом октябры мӕйы. Хайад дзы райстой 100 кафӕгӕй фылдӕр. Жюрийы уӕнгтӕ Быценты Геннадий, Тедеты Валентина, Ӕлборты Гемир, Гугутишвили Медея. Уыдон раз лӕууыд зын хӕс, равзарын хъуыд иууыл хуыздӕр кафӕджы. Ныр проект кӕронмӕ бахӕццӕ, иууыл хуыздӕр кафӕгыл нымад ӕрцыд Джиоты Вадим. Уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд сӕйраг приз 100 000 сомы. Дыккаг бынат бацахста Засеты Вадим. Уымӕн та лӕвӕрд ӕрцыд 50 000 сомы. Ӕртыккаг та ссис Гӕззаты Арсен, уый та хорзӕхджын ӕрцыд 3000 сомӕй. Кобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн. Историон цаутӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕйы спортивон царды. Фыццаг хатт футболӕй нӕ бӕстӕйы ӕмбырдгонд командӕ фӕуӕлахиз КОНИФА-йы эгидӕйы бын уагъдцӕуӕг Европӕйы чемпионаты. Цхинвалы та уагъд ӕрцыд футболӕй дунеон ӕмвӕзадыл хӕларадон фембӕлд. Рахицӕн кӕнын хъӕуы нӕ республикӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайӕг богалты. Фыццаг хатт нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты кадетты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы финалы. Батрадз, уый та у уникалон цау. Фӕстӕдӕр ацы кары спортсменты хсӕн сӕ иу ссис дунейы чемпион, иннӕ та Европӕйы чемпионаты уӕлахиздзау. Расгуыхтысты республикӕйы ӕмлеслертӕ дӕр. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уыд спорты ӕндӕр хуызтӕй архайӕг спортсментӕн дӕр. Ацӕугӕ аз хъӕзныг уыд спортивон цаутӕй. Не мзӕххонтӕ спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй равдыстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Республикӕмӕ спортсментӕ ӕрхастой ахӕм титултӕ, куыд футболӕй КОНИФА-йы эгидӕйы бын Европӕйы чемпионаты сӕйраг кубок. Финалы Хуссар Ирыстойнаг ӕмбырдгонд командӕ хъазыд Сомихстоны ныгуылӕйнаг командӕимӕ ӕмӕ 1-0 хыгъдӕй рамбулгӕйӕ ссис Европӕйы чемпион. Нӕ командӕйы архайдмӕ сӕ хъус дардтой республикӕйы спортуарзджытӕ. Финалмӕ бакастысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Я поздравляю всю Южную Осетию и огромную хочу благодарность сказать команде, тренерскому штабу. Огромное спасибо хочу сказать лично вратарю, который снял пенальти. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ма равдыстой республикӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты спортсментӕ. Сӕ иу Зассеты Арсӕмӕг ссис Болгарийы кадетты хсӕн дунейы чемпионаты уӕлахиздзау. Купони привет. Купони привет. Топ! Иннӕ богал Бестауты Андрейӕн та аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд Польшӕйы ӕвзӕнгты хсӕн Европӕйы чемпионаты. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ уыдон дыууӕ дӕр раздӕр кӕрӕдзиимӕ финалы кӕй фембӕлдысты сӕ кары спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Уӕрӕсейы чемпион ма ссис Дзӕгъиаты Сослан. Уый та ерыс кодта 16 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментимӕ. Ӕртӕйӕн дӕр сӕ тренер у Коцты Тамерлан. Ӕрӕджы ма хуссарирыстойнаг спортуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой республикӕйы каратисттӕ. Уыдон ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой дунейы чемпионаты. Майдантыл тох кодтой дунейы 34 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Хуссарирыстойнӕгтӕй фӕуӕлахиз сты Лолоты Артур ӕмӕ Дудайты Донна. Я надеялась, то, что я получу хороший опыт с этих соревнований. Я до сих пор не верю в то, что я выиграла. Ерыстӕм сӕ бацӕттӕ кодтой Хъуылымбегты Мамед ӕмӕ Созаты Владимир. Фӕстаг азты республикӕйы армрестлертӕ хуссарирыстойнаг спортуарзджыты ӕрцахуыр кодтой сӕ уӕлахизтыл. Ацы аз дӕр дунейы чемпионатмӕ куы ацыдысты, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты уӕлахизтӕм. Дунейы чемпионаты ӕвзист призер ссис Гасситы Сослан. Тренер Джиоты Валерийы хъомылгӕнинаг ацы аз фыццаг хатт хайад исын райдыдта хистӕр кары спортсменты хсӕн ерысты. Ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпионтӕ та систы Джиоты Родион ӕмӕ Хӕбӕлаты Арсен. Эльдаров и 2010 азы республикӕйы дӕр уагъд ӕрцыд бирӕ спортивон бӕрӕгбонтӕ. Азы райдианы спортивон галуан Олимп-ы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уагъд цыдысты Тедеты Альберт ӕмӕ Тедеты Владимиры номарӕн ерыстӕ. Турниры хайад райстой 140 богалы, уыдон уыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Цхинвалмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодтой Олимпион, дунейы ӕмӕ Европӕйы чемпионтӕ. Спортивон делегацийы сӕргълӕууӕд уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Тедеты Дзамболат. Уазджыты хсӕн ма уыд Олимпион хъӕзтыты ӕртӕ хатты уӕлахиздзау, Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймӕзты Артур. Ацы ӕнтыстджын аз уыд нӕ республикӕйы ӕвзонг гимнасткӕтӕн. Спорты ацы хуызӕй нӕ гимнасткӕтӕн кӕд нырма бирӕ рӕстӕг нӕ архайынц, уӕддӕр сын ныридӕгӕн ис хорз ӕнтыстытӕ. Уӕрӕсейы хицӕн горӕтты уагъдцӕуӕг ерысты бацахстой призон бынӕттӕ. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой нӕ горӕты уагъдцӕуӕг ерысты дӕр. Ацӕугӕ аз уыдон республикӕмӕ ӕрхастой эстетикон гимнастикӕйы ӕхсӕз сызгъӕрин ӕмӕ ӕртӕ та ӕвзист майданы. 30 сызгъӕрин майданӕй фылдӕр та рамбылдтой аивадон гимнастикӕйӕ. Кобостагондӕ Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн. Южная Осетия чемпион. Южная Осетия чемпион. Всегда, везде. Ахӕм уыдысты нӕ республикӕйы ацы азы иууыл ахсджиагдӕр цаутӕ. Уадз ӕмӕ нын ног аз ӕрхӕссӕд ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ. Хорз ног азтӕ уыл цӕуӕд! Нӕ эфир та нын дарддӕр кӕны телеуынынады фыццаг музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд. Премийы амонджытӕй сӕ иу уыд Хуриты Батрадз. Бакӕсут ӕм ӕнӕмӕнгӕй. Нӕ радон фембӕлдмӕ.